шуьга цо дуьйцу. И примерно и хьадис дуьйцуш вара кхидолу. Цхьа тӀемах лаьцна. ХӀинца-м кхечу агӀор дирзина церан. Дуьххьара кхечу агӀор дуьйцуш дара цо. Нене хьажар гӀоли ю хьуна, цул доккха жихӀад дац бохуш. И хьадис, Рамштайнс вайга аьлларг дарий, английскех хьадийцарий, ладугӀуш Ӏаш вара, и дара шахӀидос дешшаг. Дару-Салам делахь, достоверно ду бохург ду хьуна. Дару-Салам бохург цуьнан поступок, суннат олу вай цо динарг. Иза цуьнан багара арадаьлла долу дош дуй, иза бакъ ду бохург ду-кх. Да, тӀаккха иза пхьарматца, и момент, потому что суна иза как раз-таки вот этот хадис про рай под ногами матери и недостоверно ду олуш хеза, хӀинца бай Рамштайно я Ан-Насаи 3104 хьалалц хиъна дац, и достоверно дуй. ТӀаккха цуьнца иштта уточнить еза момент, потому что как раз-таки цигахь иштта по большому счёту и олуш хеза суна, и я сильно сомневаюсь, что Пхьармат не в курсе о том, что это есть и как бы достоверный такой же хадис. Цундела цигахь и уточнить еза момент. Дела реза хуьлда, Рамштайн, подчеркнуть яр этот момент. Это важно. Цигахь кхин цхьа момент ю хьуна насчёт туалетов, дуй, иза и выражение яц, что там не построили ни одного туалета за всю свою жизнь. Пророк не построил. Или не было туалетов, ала иза нийса ца хуьлу, потому что вот это есть в хадисе, достоверном, где это упоминается. Но это упоминается арабский, это не упоминается. Ну, там, типа, можно это как-то, и этот вопрос, ты, скорее всего, подразумеваешь то, что и за свою жизнь не то, что там какой-то, а более, вот, да, придумал, банально просто туалета не построил. Иза, скорее всего, тоже с фразы Пхьармата бохуш ду иза. Понятное дело, что тут немного притянуто за уши. И, ну, тут ещё надо, типа, разобраться, как бы, и цхьа, может, насколько, как бы, слова не могу щас подобрать. Ну, и туалет дуьйцу построить йина йолу. То есть это может быть просто яма какая-то, да? Ведь как он, вот она, в принципе, описана в хадисе, там, какой, как бы, сложность этой конструкции, которую он построил, там, это просто какая-то яма или там реально какая-то система канализационная, ну, более сложная, да? Это тоже. Ну, вала, иштта. Я хьош, да, всё равно самое, юмор ждите, вспомни вот этот Сахих Муслим 320, где Айша показывала, как надо чистить себя после определённых вещей. Цуьнан молочный брат, кхин цхьа накъост веанера, и вообще хочешь. И она сказала: «Принесите мне воду», а лишь примерно там 3 литра, и она показала этот ритуал. И между ними была занавеска, вот перевод ю цигахь. А эта занавеска, это всего лишь и пальмовые ветви, листья. Уьш ю, вовшах туьйху, и всё. Он цигахь чекхса го, хӀуманаш го, короче, силуэт го. И тут я просто тоже думаю, скорее всего, просто туалет бохург хӀун ду. Да, яма, но с такими примитивными ограждениями, как вот с пальмовыми ветками, и всё. Та, эцийцин вот техника яц цхьана цигахь. Да, и ма ду иза, как бы в то время уже римлянаш, грекаш, они там целую вот эту канализационную систему строили, трубыш, трубыш, там, сразу, он тебе металлический трубыш тогда, наверное, не было. Ну, там, они, по крайней мере, понимают. Понимаю. ТӀулгах йина хилла церан хӀуманаш дуй, виадукт шайша тӀе хӀуманаш, у них вот это было у римлян, но кхузахь вот этот сам прогресс, он существовал. Да, вспомни вот этот хадис, где указывается, обычно пророк, не смотря по сторонам, короче, гӀуллакх деш хилла, и кху тӀулг бан волуш хилла цо. Но потом уже прогресс шёл туда, то, что, во-первых, вот это ограждения были, ограждения, ну, туалет, скажем, в кавычках. Помимо этого, вместо камней, есть и хадис, где говорится, он всегда с двумя юношами ходил в туалет, и они давали ему после того, как он справил свою нужду, два стакана воды. Ши стакан дар цунна, точно так ца досу. Иштта и хадис а ду, тоже достоверный. Так, вот, как бы там многогранная правда. И это есть, и это есть. Одно не исключает другое. Вот эти моменты тоже как бы надо не забывать. Да, на самом деле, Рамштайн, это очень правильно, что то, что ты как бы очень так серьёзно относишься, да, к этой теме, то, что если есть какие-то недочёты, то ты как бы на них указываешь. Это очень важно, это совершенно правильно с твоей стороны. И мой адрес, если так более серьёзно к этому подходить, если прям вот не в бровь, а в глаз, да, тогда, да, действительно, все эти моменты надо учитывать. И мел йолу детали ещё. Вот не просто цхьа хӀума, как бы, ислам дин, можно как-то принизить, да, как бы от себя чиню. Там не нужно от себя чинить, чтобы ислам дин просто ша мадар галдел дуйт, агайт просто там, поэтому и важно вот Ӏама бахар не как бы добавлять от себя цхьа туалет ца йина, аьлла иштта дац, а надо, типа, именно показывать. Йина туалет, ну, иштта простой, да, вот, примитивная яма какая-то, вот, которая вот в этом хадисе описана была. Иштта на это указывать деш. Также и с хадисом про рай под ногами матери, что да, есть один недостоверный и другой, который достоверный. Бохуш иштта и момент ша. Ну, просто главное, опять же, с кем мы спорим, та хӀу яра иза. Спорим, аьлча, дохун, диспутировать деш болу адамаш. Они не в курсе ни о первом, ни о втором. Вообще, цхьа абсолютно бала болуш ма бац уьш оцу диница. И поэтому цхьа дац стараться прям ради, вот, чтобы убедить, переубедить этих людей, церан уьш цхьана хӀуманна тӀекхиа бу. Ну, просто банально дог ца доху, зная всё остальное, как бы, да? Элди, не забывай про слушателей и зрителей. А оппоненты — это один-два человека. Сзади вот уже там сколько их по сравнению с твоим количеством оппонентов. Он до зрителей, слушателей, уьш бу важный. А там уже и умные сидят. И чем умнее ты, тем больше вот внимания на тебя. И ду цигахь важный момент. Совершенно верно, абсолютно аьлла хӀума дац. Это очень важно, что есть такие люди, которые перепроверяют, которые вот, да, цхьана хӀума нийса дац, или нийса дац аьлла, иштта дӀаволуш болу адамаш вайн юкъахь боху со чӀогӀа. Я очень рад этому, Дела реза хуьлда хьуна, Рамштайн. И этот момент я обязательно уточню с главным врагом Аллаха. Элди, цигахь хӀинца хьажал, сан просто сценарий, он вот, человек сидит, слушает, и ты говоришь, он потерялся тремя камнями и как бы водой не пользовался. Слушатель резко, искусственный интеллект забивает, как пророк учил подтираться или умываться. Конечно, искусственный интеллект ему, вероятнее, даст вот этот хадис, где он с водой это делал, а не с камнями. Понимаете, вот там же проблема не только вот в тебе, или проблема, алчи, этот слушатель, зритель, он будет проверять с большой вероятностью через искусственный интеллект. А искусственный интеллект, сам знаешь, он старается максимально улучшить этот ислам или избегать вот эти ужасные моменты, скажем. Так, цо вож хадис подкинуть дийр ду, и вот этот слушатель, он убедится: а, свободно, знаешь, мой ислам чистый. Тут просто рассказывают какие-то вещи, наверное, где-то накопали, ничего достоверного нету. И что, ладугӀуш хенахь, вот эти номера, запомнить их тоже нелегко. Там люди не сидят с ручкой, с листом. Это потом уже идёт. Вот, ну, записи у меня нету. Ну, соьга запись ца хилла. Если ты кого-то знаешь, спроси, да? Хотя и запись, вот, кто заинтересован лично убедиться в том, что я говорю, тӀебаьхкина, шу тӀебаьхкина, шу муьлш ду, алло, шу муьлш ду, али, хаттар йолуш ма ду вай. Вай мел бу, вай тайпанаш кегош Ӏаш уьш ма бу. Вай цаьрга хаттар йолуш дац, шу муьлш ду, аша кхузахь хӀун леладо, али, хьа а даьхкина. Дика ду, хьажал, хӀинца айхьа предложить динарг дуй. Вот эти разговоры у меня были, но они не сходятся с твоими утверждениями. Они не говорили то, что они таты. Это шаьш нохчий ду, я уьш нохчий бу, иштта олура соьга. А ты сейчас приходишь, и от тебя у меня, ну, не совпадающая информация. И чтобы тебя понять, я вот эту информацию, какую я уже владею, в сторону отложил на минутку и послушал тебя. А у тебя нету, бух бац. Твоя информация противоречит моей информации. Хьажал, смотри, шаьш нохчий ду олу цара, они опираются на вот это. Есть секта Бней Нук. Вот цу тӀе тоже может, цара шаьш нохчий ду боху, да? То есть секта — это люди, да, или народы, я не знаю, которые попросились в этот общество евреев. Вы сейчас, вы вот избранные, да, примите нас в свой народ. Да. Им дали 7 или 10 вот этих законов Ноя. Будете это соблюдать, там, дойдете до власти, обогатеете, вот тогда, это самое, свяжитесь с нами, а пока вот это вам, и называйте, ну, короче, пока вы будете эту программу выполнять, вы являетесь сектором вот, Бней Нук. Да. То есть это не совсем потомки Ноя. Это не совсем потомки Ноя, это Бней Нук. Пришли к нам, а мы Василий Овцаров, уьш татой бу, да? Уьш, нет, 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 подожди, подожди, давай информацию детально разбирать. Я тебе говорю, смотри, таты — это тюрки, тюркский военный класс. Армия, именно таты, и все, и в таты входят все тюрки, как казаки военные будешь. Вот, Собр де, а? Ты сейчас снова много информации закидываешь, и я не успеваю потом на каждую информацию вопрос задать. Собр де, сейчас ты говоришь, это какие-то к евреям поехали, какой-то союз сделали, да, и что, может быть, штука. ХӀинца могу я, вот сидя тут с тобою в дискуссии, сказать: Марина тоже татой. Она не раскрывает себя, она хочет вот так нас как бы разделить. Сайн ала бакъо юй, если ты тоже такое утверждаешь насчет других. Нет, нет, ты должен сомневаться, ты должен копать всё. Всё так и должно быть. Не надо верить ни мне, там, ни другому. Копайте, ищите, докапывайтесь до истины. Просто я о чём говорю? У нас докопаться до истины, подожди, я сейчас закончу. А, висто. Марина, информация стенгара хьаэца, поделиться дан йиш юй хьан? И информаци, хьажа, вай махкахь болу хӀара суьйли буй, вай даиман царах суьйли олу, тӀаккха вай суьйли алар, вай баккхийчу нахана даиман хиъна дуй уьш, уьш Азияра буй нах. Просто мы так сокращённо говорим, суьйли. Вот, оцу наха хьо вистхила волавелча, цара шаьш татой ду олу. Вот. Таты, конкретно таты, это тюркский военный класс. То есть таты — это не национальность. Хьан къоман цӀе яц иза, церан, вай, церан къоман цӀе яц иза, церан хьуьй казакиш ма бу. Специально тӀом бан, вот, гулий нах. Вот. Иза боху, это тюркский военный класс. Вот, это не национальный. Вот, и к этим татам относятся все тюрки, которые у нас по Чечне проживают. Да, кумыки — это узбеки, мы знаем, кумыки, гӀумки вай аьлла ду царах. Марин, Марин, бехк ма билла. Марин, тӀаккха талшицкий хьенан мотт бу? Талшицкий мотт буй и? Кстати, персидский мотт оцу татойн мотт бу. Аса ма талшицкий мотт хьенан бу бахий? Талшицкий? Да, да. И суна хезна, суна сан кхин бала ца кхаьчча, бакъдерг дийцича. Но персидский мотт-м татский мотт бу, тюркский, татский мотт бу, персидский. То есть вай осетинаш буй? Татой буй, Марин. Цуьнан кхаа кепара обозначение йолуш. Цкъа персидский нах бу уьш, Россия, Азербайджане, Юго Дагестане Ӏаш, суна хууш йолу информаци. ШозлагӀа дерг, до грекаш буй, и цӀахь татой аьлча, греческий матара татой и хуьлу, но вай татой олий язор ю, маска матара язош хенахь. Уьш до греческий королеваш буй, до цхьа лакхара монархи ю церан. Церан погребление, уьш дӀабухкуш болу меттиг ю, чисто церан, и цунах олу. А кхекх ву третья версияхьа, татоя ласкательный, уменьшительно-ласкательный дош ду иза, бераша, иштта дега а олуш, деда, шайн деда а вац, цуьнга а олуш татой. А къахьбуьйцуш болу татой цхьа адамаш луьйчу елахь, уьш персидский бу, уьш туркаш ца хуьлу, уьш ца нисло, цундела хаьттинера, хьан информаци мичара ю аьлла. Уьш перш бу, перш, уьш хьабаьхкина, гӀазкхийн махкахь бу уьш Ӏаш, Азербайджанехь бу уьш Ӏаш, Дагестанехь бу уьш уже, Азербайджанера сехьа а бевлла Дагестанехь. Вай чохь хьал суна просто цхьана тато ву олуш, цкъа хезна дац. Велон со. Да, 90-е годы тӀом балале, Дудаев Ӏедале веанчу хенахь, уьш первый дӀабахана, уьш бу вай махкара, тӀом дера буьйна. Хаа а хиъна, бойдаш уьш бу первый, цхьаберш бух бисар, ну, те, которые были намерены у нас всякие диверсии совершать. Вот. Это Дудаеве досье, личное дело, тӀехь вай ФСБ, вай болх беш хилла, вай кӀентарш. То Дудаеве досье кегадина. Цунна кхечара массеран досьеш кегадина, ош татой, шаьш татой бу аьлла. ТӀеязбелла бу. И нах даиман цӀена поддерживать деш бу. Марина, цхьа ма левек. Он гинца-гинца гӀа название йицъяла суна, цхьа кино яра. Эцу кино чохь цхьа бусалба накъост ву, миллиардер ву иза, дуй. Ну, цо ХАМАС уьш снабжать деш ю-кх цо, дац, ахча церан кошелёк ю-кх. А цхьа доступ ца карайо цуьнан, шен неприкасаемый догӀуна паспорт долуш ву иза. Единственный цхьа слабый меттиг ю цуьнан, зударий безар дац, иштта нислуш ю-кх эцу кино чохь цуьнан роль. А хӀуманна тӀехь лацалуш вац и накъост, дуй, хӀуъа дичи, прямо хьалаьцна арестовать ван вариант яц цуьнан, дуй. ТӀаккха цуьнан цхьа случайно долу санна цхьа адам подсунуть до, цхьа зуда. Ну, и егга досье доцу актриса ю, хилла йолу. И цуьнан ю бохуш, цо кхузза проверка йичи, всё равно хӀара подставной геч, и ю бохуша. Да, эццахь болх бина, эццахь и ду и бохуша. Цара информация уже чу йиллина-кх циге. Цо кхузза проверка йойту эцу миллиардеро. Дика проверка ю хӀу олий. Да, да, и ю, туда-сюда олий. ХӀара спецслужбе белхало зуда хуьлу-кх, дуй. Иштта, адамийн психология яц, цунна тӀехь давить веш и таг, и зудчо, короче, ша бохучун тӀе валавой, тӀаккха цхьана встречахь цо цуьнан цхьа молха мала доккху, вукху тагана хаа ца хууш. И молха малийначу хенахь цара и таг водовой дӀавуьгу, юха и меттиг яц помещение, и полностью чуьра мел долу хӀума хуьйцу цара. Мел долу хӀума дац, даже иза молхе запах хилахь, и запахе хӀума хийца а хуьйцу. Юххано дуккха нах подвести бо эцу накъосто, да, чӀогӀа дукха нах подвести бо цо, да, хьалаьцций хи, вукхеран гӀуллакхаша дуккха галдевлла. Оццул ша Ӏехавалар, оццул за ничтожную цену али ша динарг, ша нахана динарг бохуш. Я главное, гу догӀан, мела чӀогӀа догӀан цара кинойн название даг ца йогӀу цунна. Массо а ма подставить доккху цара цунна, дуй, до того чӀогӀа дац, уже шен сомневаться деш, осторожно лелаш стаг ма вай, хӀунда аьлча цо ХАМАС ю цо снабжать еш, дуккха нах бу. Но тем не менее, цара информация тӀаххули чу юьли цига дац, и достоверно йолуш санна дӀанисло-кх цуьнан цигахь. Дера боху аса информация мичара хьаэца, гӀаригара, вукхайгара. Тахана дуккха белхаш боху цара беш дац, вай Ӏехо дац. Цара дуьххьара чу веанчана, цуьнан Шамлина, кхечанхьа мел гӀомаш дийцар хаьа, адам тӀаьхьа ца хӀоттийта, цхьа бертахь ца хилийта. Но и чекх ца делар-кх, хӀунда аьлча вай дуккха хенахь бертахь хьадаьхкина нах дара, массо йочу пачхьалкх волу кхой догӀу независимый республика еш дара, цундела жима вокху далуш дерг деш араваьлла вара, цундела вай мохк ца баьккхира, ткъа гӀазкхашна гуш дара дуй, адам шаьш дерг победить далур доций. Юха тӀаккха церан цхьа тактика ю-кх дешнашкахь олуш. Шайн дешнаш цара вайна тӀе внедрить дира, разделить дира цара вай массо а кепара жамаӀат ши, гӀо мел долу хӀумаш дойту адам уьш дӀасакъастийра цара, толам баьккхира. Иштта информация иной раз дон. Слушай. Нийса ца хуьлу, если что, бац. Хьажа, информация нийса ца хуьлу, йиш яц. Хьо къийса волу Ӏаш вара со, да, тачаш буй, уьш туркаш бац, они горские евреиш бу тачаш. А персиш нохчийн маттахь царех гӀажарий олу, азербайджанций, персий уьш буй, царех гӀажарий олу. А таты они горские евреи. Никакие они не... А? ГӀажар боху, Ӏарбо маттахь циган боху ду шуна, гӀажар дуй? ГӀажар, циган боху ду шуна, Ӏарбо маттахь гӀажар боху. Иша, ас боху, дукха ю. Сайгахь йолу информаци царний, уьш персаш бу уьш. Уьш туркаш бац уьш, гӀазкхий бац. Персаш бу иза цигонаш, де-де. Иза цигонаш бу. Ӏарбоша олу багӀий, гӀажар олий дац, олу цара иштта. Циганаш хета царна цхьадолу къаьмнаш, даже палестинцаш, къана бехар цара гӀажар бохуш. ДагадогӀа. Марина, а тешна и цӀераш путать йинчу тера догӀу. ХӀунда аьлча суна, Нохчийчохь суна бойзу, тарчий, таркхой разный бу. Таркхой уьш, оцу айзаша иштта, типа царах бу, персашех. А тарчий уьш бохкурш, эн суна хаа бойш Нохчийчу, масийтта семья ю. Тарчий. Ле тарчой олу те цара хацу. И цхьатера цӀераш хилар бахьана долуш вай путать йо уьш. А бохучунах кхета со. Уьш муха, мичара баьхкина бу и нах? Как бы они ни назывались, они из Азии, кто они? Туркой, туркой бу, цхьаболу, и тарчий бу бохуш болу. Но таркхой, уьш совсем кхин ма бу, персаш балахь, типа, айзерш балахь, Бац, бац, шаьш цхьаъ бу. Это тайпы разделились, переросли в народы, пока они нас уничтожали, понимаешь? Шаьш цхьаъ бу. Лезгины, хьажа, лезгины уьдуш бу, те же самые таты. Они вначале переселялись в этот шестом веке, ну, при вторжении вот этого халифата в Иран. Цигара как беженцы переселились, хьалха олу, ну, Азербайджанах, и латта, вай латташ бу, вай предок Кавказ вуй, цуьнан жимха волу кӀант лекъий тӀаьхье ю иза, это лакхс, это их земля. Их принимают как беженцев. Они сами, да, переселяются, их принимают, тӀе а лоций, цаьрга замуж деш, охьаховшуш уьш. Вот. Цул тӀаьхьа, и пользуясь вот этими родственными связями, и нах дурить деш, шайн гӀуллакх хьадийна, и полностью и мохк шайн кара а деш, хӀинца дуй, им наплевать на эти родственные связи. Если вы думаете, что родственные связи вайн бухахь болу суьйдашца нам чем-то помогут, вы сильно ошибаетесь. Почему я вам говорю про Азербайджан? Цара оцу лаксашкахь хӀоттийна долу хьал дуй, изучайте их историю. Вот поговорите с лакцами. Послушайте, что они вам скажут про них, как они потеряли их землю. Они даже до сих пор не, сейчас уже, я думаю, они поняли. В то время они этого не понимали, что происходит. Это амбой уж лакцы, что это амбой больше. Уьш шайн махкахь Ӏийбича бац. Их давят конкретно, уьш хьийзош бу, уьш чубухкуш, пытать беш, и нах вообще, и къам бух дитта дуй, за ними Азербайджане, кто там Ӏедалехь работал, да, царна тӀехь ницдина, они потом уже едут в Европу. В Европе был Азербайджан, что такое, уьш мишта моьтту. И лакцаш байа-байа, чтобы здесь уже спокойно вот эту свой пенсионный возраст отжить, они сюда переселяются, спасаясь. Вот. Цхьа хӀуман хаттарна жоп ло, тарчий, таркхой цхьаъ бу я ши нах бу уьш? Къастийна идеолог. Если они из Азии, это цхьаъ бу уьш. Бу де? Уьш Азия была, уьш цхьаъ бу. Оккхаза хьажа, осетинаш. Мы аланы я охьойшун бу. Осетины те же самые таты. Они таты. Они нам, этот, мы аланы, мел полностью свои аланские территории, шайн списать, ну, вот этот умер наш историк. Он сидит, говорит, да это вай стоит, вот так вот, понимаете, берут за глотку и попробуй ты не скажи то, что им нужно, понимаешь? Вот так это всё происходит. Марина, чӀогӀа цхьа кел чу баьхкичаьрга маршалла ду шуьга, дац, Дала дикане дойла шалига. Марина, более хӀинца со муха кхета цу хӀуманна тӀехь, дац, хьуна аша цхьа, делахьара нохчий боцуш болу нах чу баьхкина хӀокхара вай иштта хьийзийна, вайна тӀехь харцонаш лелийна, иштта хьайн нохчий хӀума дезарг хир ду-кх хьан эцу хӀуманна тӀехь. И селхана дацара вайгахь, и дац, цхьа къаьстамаш ца бора вай. И тахана хила дезара аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча вешан цхьа государство йолуш ваххуьйшина нах а дац вай. ТӀаккха цкъа гӀазкхишна лууш дерг ду вай тахана, соьга хаьттича, лелош дерг, в каком смысле, декъар дац. ХӀинца тахана вай муха декъна ду хӀинца? Бусулба нах, Ӏал-суннатий, суфиший, зикр деш берший, боцурший, иштта цхьа доькъу цара, дац, вайна юккъехь порядок ца хилийта. Ну, селхана кхин къаьста а ца деш, дац, СССР йолуш хенахь, нохчий аьлла, всё, короче, бертахь дара вай, дика Ӏаш дара вай, эцу СССР юккъехь, дац, иштта цхьа лела а хууш нах дара-кх вай. Цхьа гунахь лацара-кх вай. Со всех сторон уважать дора вай. Дацара, со жима волчу хенахь, дацара иштта хьо цӀонтаро ву хьо я Эхаш-Бато ву хьо бохуш, и хӀумаш а дацара. ХӀинца эцу Шелан шахьарахь таркхой юкъ ю, беной юкъ ю, эсной юкъ ю, цӀонтарой юкъ ю. Ну, тхо кегий долуш хенахь, оха ца къестара и хӀумаш, дац, хьо тайпана мила ву ца алара оха, тхуна эхь бехке дара иза, дац. Ну, факт, тахана иштта хьайн дог луш йолуш ю, цу хӀуманна тӀехь, дац, хьуна ца лаара иза, вайна цара беш берг тешнабехк бу бохуш, иштта хьайн даггара дуьйцуш хир ду-кх хьо, скорее всего. Ну, тахана вай йиш-м яц и къаьстамаш бен, дац, иза вайна оьшуш хӀума дацара иза, вешан государство, дӀо 92-й годехь кхоьллина йолу конституци йолуш, вешан государство йолуш нах дара вай, эс тӀехь чекхдовладелаш, чӀогӀа денал долуш хир дара вай, хӀунда аьлча тахана вайна юкъе къаьстамаш беш, вайна юкъера барт дӀабоккхуш бу, вай тахана делахь дацахь, бусулба хила деза бохуш ду, вайна шорта дина маьждигаш ду, вайна хьуьжарш йина, кхидерг дина, цхьа, иштта цхьа къестош ду-кх вай, дац. Ну, факт другое. Вешан государство вай ца хилча, дац, вай дӀасакхоьссина хир а ду вай, вайна юкъахь барт а хир бац вай, иштта цхьа. Хир дац-кх вайна юкъахь хӀара, дац, и гуттара а иштта къестор ду вай, дац, вайна юкъахь барт ца хилийта иштта цхьа движенеш йийр ю цара. Но юха а повториться до ас, факт ю-кх иза. 92-й годехь дӀахӀоттийна государство ю вай, конституци ю вай. Эцу тӀехь вай а довлахь, мел волу житель Чеченской Республики дац, царна паспорташ хир дара, церан шайн консульство а хир яра, цигахь къаьстамаш хир бацара, иза гӀазкхаша вайна юкъе тахана санна питанаш тесур дацара. И шу деши иза дала, шу деши, Люка, и доӀа деш верг варий, накъост? Хезий хьуна Люка? А, хеза, чӀогӀа дика дора цо балиш. И накъост вац, и накъост суна вовзаш ву, сан лулахь, гӀалахь Ӏийна ву иза. Это дукха дика вовзаш ву. Дешан стаг вара маьццана, вара? Вара, вара. Ай, да, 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 ма кад тоьхна борзу, а? Сан лулахь Ӏийна ву иза, сан лулахо хилла. Я, бусалба стаг вара бакъдерг. Дуккха йогӀу нохчо баьхна. Дуккха нохчо баьхна тахана Ӏуьйре. Ахмат юкъера дуккха нохчо байна. А, байна, бах селхана, за 70 стаг селхана. Короче, цӀа декъе ду аьлла, цхьацца меженаш, хӀумаш цӀа яхана, дукха тезеташ ду, боху вай тӀаккха. Дала гечдойла царна, массарна а хӀун дийр ду. Украине байна, байна, Дала гечдойла царна. Байна. Иза правила дукха берш, и правила нарушить дина кхидерг хир бу царна юкъахь вуьш а дац, но в основном и состава и наха просто цхьацца хӀума даьлли, дӀабигина передовой чу кхиссина. Иштта цхьацца меженаш еана, иштта дуьйш мел дукха хан хилча тера ду. Кхин мел дукха бу бахарш, да, мичахь бу ца хууш. Масийтта уже шо, цхьа шо, ах шо долуш. Селхана тӀе деана, 70 чем-то бара маца. Тахана Ӏуьйрина тоьхна байна, тахана Ӏуьйрина. ГӀазкхаша наводка йина. Ага, ага. ГӀазкхаша шаьш наводка. КӀира хьалха байинера шуна иштта дуй. Наводка хьаелла цхьа мелла бара, эца знание, действительно, наводка йина шайн чугӀойн шпион ву бара, именно нохчий байина дац дона. Дала гечдойла царна, иштта цхьа шиъ вуьйш хилар дац, и цхьа общий ца хуьлу, цхьа зараз, чу тоьхна. Цара шаьш боху шпион вара вахийтина дуй, нохчийн мотт буьйцуш. Ца дийцинарг ду шуна ас бохург, со цигахь хилла вац. Но факт уьш байина, байина уьш. Массарна а хаьа. Да, Дала гечдойла, Дала гечдойла, хӀинца эс журналисташа а цара, массара а дац, цхьа отдельно государство йолуш санна, и вай бераш, тахана а дойуш бу-кх уьш. Селхана дайи цара, томара а дайи цара, тахана а дойуш бу-кх уьш. Вай нохчашна тӀехь издеваться деш бу-кх уьш. Цхьа конкретно цхьа отдельно государство йолуш санна дац, и хӀумаш леладо-кх цара дац. Эс гӀазкхаша вай дохка а духку, эца а оьцу, шайна луург до, вай цӀахь берш а бу-кх, и хӀумма ца хууш санна, Ӏад Ӏаш бу уьш. Ну, факт ю-кх иза, цхьа отдельно государство йолуш санна, вайна тӀехь издеваться деш бу-кх уьш. Ламаевс дуьйцург хезий шуна? Дукха хьолахь цига ладугӀуш вацара, тӀаьхьа хьаьжчу хенахь, нет, нет. Деггера ла ца догӀура ас, машен чохь хиъна Ӏаш, украинский журналисте къамел деш вара. Вай чу дронаш тоха деза, дац а бохуш вара иза. Иштта меттигаш определить деш вара, тӀаккха адам гӀоттур ду бахара цо. Уже дӀацӀанлур ду гӀазкхех бохуш иштта. Дуьйцуш вара тӀедогӀу. Кхаа дешан. Тоха ешиге тоха бохуш вара тӀедогӀу. Иза юьшна эццахь, и юьшна бохуш. ЛадугӀа хаза дукха шуна. Иза вай нохчий байчу вай иштта дуьйцу-кх вай, а на самом деле мел дукха ду гӀазкхий, кхечу мел чӀогӀа йойуш хьоьгӀна цигахь. Может, цара, может, ца дийца, вай цхьа, вай кӀезиг а долуш, всё-таки диаспора. Вай дуьйцу. Кхечу бала бац, вукху бала бац вай. Вайнигаш бу вай, вайна юкъахь дийца дезаш ду вай, вай хӀума дийца дезаш ду вай. Вайнигаш бу, нохчий бу байшни, гӀазкхи байахьаш, байина дӀаболхьара уьш а, вуьш а, кӀорзийра уьш а. Цундела ма боху ас, хьо дукха ваг ду. Вай, аса на самом деле вуьш, уьш, гӀазкхи ма бу цара, и таьӀна бойуш боху аса. ХӀинца именно вай нохчий бойуш ши движение иштта преследовать деш, и дум ма дац церан. Да, за 100, за 200 километров до точки. Хьаго тӀаккха, уллехь. Это украинский журналист, хӀокхахь вай хӀара болу хӀара блогерший, хӀара вай политический, вакхар массара вай цхьа отдельное государство йолуш санна, Ахмат, Силия бохуш дац. Цхьа именно и нохчий хьа а лаьцна, ша волу журналист ву и дуьйцуш дац, хӀара блогерш бу и дуьйцуш дац. Цхьа отдельное государство ма яц иза. И российский государство, оккупированная территория ю аьлла, я украинский журналистша ма ца олу иза. Именно нохчий ма бу юьхьар лаьцнаш, бац? ДӀабуьгуш берш, хьабалош берш, бойуш берш, буьйцуш берш, олуш дерг, дуьйцуш дерг, ша дерг а мел волу журналисто меттахваьлла дац, хӀара нохчий ма бу буьйцуш берш. Цхьа отдельное государство йолуш санна. Ткъа юха гуттар вай кочахь бу нах. Делахь бу и боккха сингаттам. И дукъахь зуда ялийна, только ялийнарш хир бу, бераш деш хир бу, зуда ялийна берш хир бу. Массо а ушар доьчу дукхой дуй. 70, и, байинарш, чубоьхкинарш, Делан дагӀар мел дуккха да яра. Муха сацор, муха сацор ду яра хӀума. Эпаш бац кхин гӀазкхи. Эбар болуш бала цара, хӀинца цӀеллиг цара. Иштта Сири бигара цара вайнах. ХӀинца циге биги, кхана Ӏуьйранна кхечахьа юха циге дӀабуьгур бу. Во все колокола дон. Ва, хӀунца. Ал бу, дуьйцу, аса дуьйцу, аша дуьйцу. Делира ша цхьа, грамотный, Дела дӀавелар со, ара дац. Хьалха ваьллий со жима волчу хенахь. Эцу хенахь, вообще дона, хӀума хьийгӀо ца лаара хӀокхунна, Европе дуй. 23 года тому назад ца лаара ца. Царна, там мелла кхийра кхийрара уьш. ХӀинца гӀехь Украина тӀехь майра бевлла яра, Европа, Запад мелла. ХӀора дукха Дала мукъ лахь. Дера дуьхьа кхийра. Да, хӀинца гой хьуна, ну, бай, картина дац хӀинца. Вай 25 шо хьалха, 30 шо хьалха. Вешан хӀуманна тӀехь вай лаьттинехьара, хӀара Европехь болу политикаша, хӀара блогерша, вайн именно 92-й годера эцу хӀуманна тӀехь лаьттинехьара, 30 шо дукха хан ма ю иза, 30 шарахь вешан государство йолуш вай данк дӀахӀиттина хир дара, Европин хьалха юьхькхам хир бара вайн, Западин хьалха юьхькхам хир бара вай. ТӀаккха вешан государство йолуш вай бераш цаьрца цхьамме дас цхьана метте дуьгур дацара хьуна. Эс тӀе ца даьхки-кх вай, эс тӀехь ца лаьтти-кх вай. ДагадогӀуш. Ну, вай вешан государство тӀехь дац, вай къамел хьайойтур яцара хьуна цаьрга. Да, да, вахархошна дагадогӀуш хир ду-кх ЖагӀарца аьлларг. Суна, шуна хаьа-кх. КӀентий бахара цо тӀе таӀӀа зударий бала бе массара а дона. Возможность йолуш йоцуш, мехаш йомаш ца дуьйцуш, мелла зударий бала бе. И боху гудар цунна, амма харцун тӀеман адам дуй, вайл дика тӀа, тӀеманаш гина ву и таг дуй. Цундела бахара цо зударий бала бе дона, тӀаьхьа я мелла ца яйта дуй. Холостой вала ца валийта, хотя бы цуьнан тӀехь доьзал битийтархьама. Иштта дагадогӀу суна цо зударий бала бе бохуш дац. ЖамаӀатчий, мамаӀатчий, массара а дац дуьйцуш дара иза, дац, наха а дийцара иза. Вайн юха тӀом чу бохьур бу, юха тӀом хир бу вайн, и гӀазкхий Ӏийр баций чу ца бохуш, бохуш дац. Эцу хенахь алара ас и дац. Бохур ма бац, уьш вай дохка ца лахь. Вай дуй дац, вайн бахьанаш луш дерг дац, хӀинца тахана вай ма бийцар дац, дӀонаш суьйлий барий, хӀорш иштта барий бохуш дац, цхьа къестамаш беш дац. Но вай вешан государство тӀехь лаьттина дац, дохка а ца луш. ШариӀатч, мариӀатч Ӏаддитина вешан государственный хӀуманна тӀехь вай лаьттинехьара дац, дохка а ца луш. Собаре а долуш, вай хиллехьара дацара, тахана хӀара хӀума хир ма дацара. Эцу хенахь ала ас и дац. Дара иза дац. Вайн оьшуш хӀумаш дацара уьш, дац. Вешан хӀума вай дохкадала дезаш дацара, ваьш эцийта дезаш дацара, Закаев вохкавала везаш вацара, важа, хӀара мила ву, Идигов, Медигов, дукха бохуш, хӀинца дийна бохуш дац. ХӀорш а бохкабели эцу хӀуманна тӀехь. Тахана и дан ма дара хӀума а ца дуьйцу цара, и дан ма дара ала а ца олу цара. Нах кхета а ца бо цара, нах бийкъий цара дац. А йохкалуш ерш муьлш яра дац, шаверг а вара кху воккхалуш дац. Нах лечкъош бара уьш, идош бара уьш, тӀаккха шай-шай каждыйчун шен-шен вышка а яра. Эцу ахчан тӀаьхьа а бевлла, эцу гӀаскхиша йохка а елла дац, и государство а хилла дӀа ца хӀоттуьйтуш дац. И гӀаскхи баьхьар бацара вайна, шолгӀа тӀом чу бан вай цхьа нах хилла, вешан государство вай нисъян гӀиртинехьара. Европин хьалха, Западин хьалха юьхькӀам хир бара, царах вай накъостий хир бара. ХӀан-хӀа, вай гӀаскхиша дохка а делла, жамаӀат шина, шариӀат кхоьллина, нах идош, тӀаккха церан эцу гӀаскхиша дешаш дерг любой хӀума дан а деш, тахана а хьадогӀуш дац вай. Дера ду. А хилла юьхькӀам буй вайн? Дера бац. Суна иштта го-кх. ХӀара цӀарам шаьш дӀадоьдучунна через 5 лет юхадогӀур ду аьлла, иштта хӀума ма дарий цигахь. Ну, цара а ма баххара, и нах меттах баьхна дац. Шайн план хӀотто, шайн цхьа кхин план дика тоье гӀерташ хилла уьш, кхин шарахь лалур ду аьлла. Ну, кхин сиха ларбелира-кх уьш тхуна. Шайн цӀенош лоьлла гӀерташ, вайна чохь и жамаӀаташ дӀасаяржийний, церан болх бара-кх и вайна тӀехь бинарг дуй. Например, хӀинца уьш обвинить бича, дӀадолуш ма даций вай иза, дац, ну, вайна хаа деза-кх, ваьшна юккъехь уьш бохкабелла хиллий, цара допустить диний, признать дан ма дезий вай, хӀума дац иза. Вай ваьш допустить дина-кх и хӀума. Вай уьш совца а ца бира, я Асланс а ца совцийра, я Асланина юххе хӀиттина къам а дацара, хӀунда аьлча къам а тишделла дара, и первый тӀамах чекх а девлла, шаддала хӀума тишдара вай, цара хӀун леладо а ца хаьара нахана дац, нехан бала а бацара, хӀунда аьлча шайн ков-керт нисдан гӀерташ бара, шайн кертахь даьлла долу къугӀа дӀадаккха гӀерташ бара нах, тишбеллера нах. Церан бала а бацара эцу хӀуманашна. Ну, факт, хӀара бохкабелларш хӀорш бара-кх. Вай ваьш допустить дина хӀума ма дуй, дуй, эцу гӀаскхашна хьалха. Ткъа и признать дан ма дезий вай? Но дагадогӀий шуна, через рельсы вай чу вогӀуш хьалаьцна цхьа накъост, гӀазкхи. Цамгар яржо вогӀуш хьалаьцна вакъи гойтуш вара-кх и накъост, дуй. Цо хьадийцара-кх суна, иштта вайтана вара. Даса дукха нах бара вай цхьа цамгарш яржо базархула, массо а меттахула, и молланаш, имамаш эцна лелаш. И просто къаьхьа дара цара вайна тӀехь динарг, дуй. Цамгарш санна, дуй, яржо шуна дагадогӀуш хир ду, и наггахь цхьамма хьахийча хӀума дага ма догӀу. Через рельсаш тӀехула вогӀуш хьалаьцнера кхидӀа, уьш гучу ца валийта, дуй. Всё равно Делан къинхетамца каравеанера. Иштта вай чохь цамгар яржо, цомгуш стаг вара кхин царна чохь. Цигахь шиъ версия яра цара юьйцуш ерг. Ну, вайна чӀогӀа кхераме цамгар яра. ХӀун хиларх ца хаьа суна, хьан ма дийцара. Иштта кхин адамаш массо а агӀор хӀума дина цара вайна тӀехь. Многоходовкаш дели цара. Ну, ошибкаш дац вай нагахь санна. Ошибкаш тӀехь вай махьа. Планаш вер вац, ну. Цаьргара хьан гучудаьлларг бен ца хаьа, гучу ца даьлларг кхин дуккха хӀуманаш ду церан. Ситуация йогӀу дон. Тахана мелла цхьа дац хьекъале дахка дезаш ду, кху хӀуъа дина дац, массо а дика дина дахьа. ХӀинца чуьйна йолу Марина хала ма хеталахь дон. ХӀинца уьш бохуш болу и туркаш лехча суна уьш кара ца бо, першаш карабо суна уьш, хӀуьйнаш карабо, Джохар и вара ваьхча. Хьалха гӀазкхаша дийцара и хӀума. Дийца мегар дац дон. Джохар действительно къоман бала болуш стаг вара хьуна. Сайн лергаш хезна, сайн баьрчун гергаш, цо хабар дуьйцучунна. Аса нахах къахеташ вара хьуна. И дӀавахчарна валаре, кхеча вахчий валаре. Деда, деда, я тебе сейчас скажу, хьажа, и Дудаев вуй, цо заслать бина, цо майра юьйцуш хенахь, цунна зуда дӀайигна, оцу зудчунна урс биттина, суьйрашка урс деттийтина, йо, зуда гина цо. АттӀен делла, аттӀе, хаза. Дика. Цунна Дудаев цхьа герой вац, я жизни хир а вац. Для меня террорист. Хьайн даг чохь дитан, аттӀен просто. А сбоку, да, Марина, хьо жима хила хир ю, эцхьана, нету претензий. Марина, дӀагӀо хьо хьанна, оха бахь, кӀорга ца безара Дудаевиг, Не просто с поста, махкара дӀа аравала, дӀагӀо, хӀокхузахь долу хӀара хьал оха, так-то мы Марина, хьуна тӀера 30 ша дӀадаьккхича, хьан хӀун йиш те цигахь? Кхечу вац хьан тӀе а, кӀант а, дика яра. Маршалла ду массаьрга. Бусалба нах ца беза шуна. Марина, хьан цӀанъе церан? ХӀун яра уьш, чакраш яра уьш? И бӀаьрг хьабахкам ца беза. Ца беза. Раньше Маршалла ду. И дийца, и мел чӀогӀа дийцча дац, и Джохар, за 400 лет дац, я йоцуш йолу дац, Джохар бахьана хила мега цигахь дац. Ну, факт, вай къомо кхоьллина государство яра-кх вай. И государство дац, тахана дӀа а кхоьссина дац, иза гӀазкхаша дийцуш дерг. Ша долу хӀума дуьйцу-кх вай. Маринас дуьйцу, вахархос дуьйцург хир ду иза, Дадес дуьйцург хир ду иза, кхечара дуьйцург хир ду иза. Ну, вешан хӀуманна тӀехь лаьтташ дац вай, за 400 лет дац вешан государство кхоьллинера вай, и яц-кх вай юьйцуш, и государство ца йийца, хӀуъа дуьйцу-кх вай. Шайн паспорташ дезахь дац, шуьга кехаташ хьадохкуьйтур ду аша массара. Ткъа и паспорт мино хир долуш ду? Дац. Борз йолуш печать хир ду иза, да? Борз йолуш, борз йолуш израильский гражданство йолуш. Ай, дедал, и ду бакъдолу паспорт. Уьш-м тӀехӀуьттур бара хьуна вайна, уьш-м накъостий хир бара хьуна, и бакъдолу паспорт ду и. ДоӀа дайтийша, доӀа дайтийша оцуьнга, дац, бисмилла дешийтийша, напряжёнка йогӀу чохь, дац. Рамштайне бисмилла дайшна дукха цин. Напряжёнка йогӀу чохь, аз нерсан дац, им расслабиться. Что, а, видите? Давайте я вам расскажу, кто такой Дудаев. Собар де вац иза, и доӀа деш. Собар де. И хьуна хӀинца хиъна долчу тера ду хӀара гӀуллакх лац. И первый тӀом болчу хенахь масса маьждигехь, мел йолу меттехь, дӀахӀиттина тезетахь, мовлидехь, массанхьа и доӀанаш дина, хьан ма баьккхира вай, и тӀаккха тахана иштта доӀанаш дан йиш ма ю вай, тӀаккха Израиле паспорташ вешан борз а йолуш хилча, Ӏалилай, ма доккха хӀума хир дарий. Цара, нормально, гӀо и реза боцучарна хир дац иза, царна российский паспорташ далур ду вай, Дала мукъ лахь, русский тӀехь къиг йолуш ду и. Вай иштта хир ду. Ши къиг йолуш, я, российский ши къиг йолуш. Я, да, да, у ю ца гӀуллакх, да, тхо дуьнен тӀехь йоцуш, акхаро дуй тха. Цхьа дин доцуш боьхамаш ма яй уьш, да, это вообще цхьанне хӀуманах теша йоцуш, цундела и церан иза иштта. И жуьгтий хьекъал долуш бу хьуна, и шинца, вай нохчий шайна накъостий хир буй хаьа царна, шайна юьхькӀам хир буй хаьа царна, цара и паспорташ вайна даха а дезара хьуна, вайна. Вахаро. Вахаро. И Палестинехь, и палестинчу латтий, и Азербайджанехь долу латтий цара дӀалахьара, да, кхин цхьа а проблема яцара-кх вайна юкъахь. Барт хила бара-кх вай, да. Просто ойла ейша, азербайджанцаш ма бу оцу жуьгташна бала а белла, да? Кхетий хьо, царна мотт мича хьокхур бу ца хууш лелаш дуй? Церан президентан тӀера зудчунна а, зуда а ю иза жуьгти, да? И царна гӀаррина мотт йоккхуш лелаш бу уьш. Вай а дахана, оцу юкъе а дахана. Короче, азербайджанцаш, короче, наден. Каз латта хьадаьккхина тача бу, къамел ду кхой де. Ой, ой. Абу-Карим, интересно, кхин а ду хьуна аьлча, и палестинцаш бац, уьш а бу-кх и Израиль езаш леш бохкуш. Уьш а бу-кх. ХӀокху наха кхин хӀумаш дуьйцу, ну, факт ю-кх иза, дац, чӀогӀа беза царна и Израиль, чӀогӀа еза а езаш. Суна Ӏаш вай обсуждать дан лаьа американцаш, Америка байна индейцаш хӀинца, дац, это, Африка бина рабаш, дац, уьш бийца беза-кх вай. Вай нохчий ма бийца уьш чохь вообще цхьаьна дац. Американцаш байна индейцаш бийца, таташ бийца, азербайджанцаш бийца, там, ша ерг йийца. Метта вай лула ГӀазкхаш нохчий бийца за 400 лет. ГӀазкхаш байна ма нохчий бийца. ГӀазкхий вообще ма бийца, гӀазкхий. Бехк бац, абсолютно бехк бац гӀазкхий. Таташи бехк барий-м, вицвелла йиранца. ГӀазкхашна юкъахь татой бац. Царна юкъахь болу жуьгтий муьлш бу моьтту. Иза татой. Иза татой бу. Уьш мел дукха баьржина бу царна юкъахь. Узбеки, церан татой, уьш мел дукха баьржина царна юкъахь. Уьш мел дукха царна юкъахь баьржина. Иван, Олег, Кунядин цӀераш тахана. Уьш бу-кх, уьш мы русские бохуш. Оха бухахь болу ша царна дой шай, хаза юкъа меттиг лелош, хьабаьржина. Иза бу-кх уьш. Азербайджан, иза татой бу аьлла. Я вам рассказала, как они лишили, лакцев лишили земли. Вы думаете, как лакцы лишили своей земли, своего дома, права на жизнь? Кто их лишил этого? Почему они сидят у власти, а лакцы не имеют права ни на что у себя на земле? Цхьа а тайпа бакъ йолуш бац, а? Лакш вай, Марина, вай лакш вай цӀенош хьадаьхна Ӏаш ма бу, что вайна чу, Марина, Сталина. Бац уьш цхьа вай бац, единственно, Анди бу бохуш хеза суна вай. Цхьа нах ша хьабой. Лакш бац до. Марин, цхьа хаттар далийта вай. Вай къоман чу бохуш нах бу цаьрга гӀо дийш, царна тӀехӀоттаеш ма ду вай. Да, да, нийса боху. Марин, цхьа хаттар далийта вай, дика яра. А, хаттар де. И вай жуьгташца, Израильца гергарло ца деш верг мила ву аьлла хета хьуна? Делан дуьхьа яц со цаьрца, уьш лартӀахь нах балахь цаьрца гергарло хилахь. Не, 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 Делан дуьхьа яц. Ну, хьо ца бахьа ас, Марина, хьо ца кхетта моьтту суна. Муьлха пачхьалкх ю, вай цаьрца юкъаметтиг нисъяла ца лаьаш ерг? ХӀун аьлла хета хьуна, бахьара аса? Муьлха къам ду аьлла хета хьуна? Цаьрца вай гергарло тасадаларна кхуьуш. ХӀокху дуьнен тӀехь пачхьалкхаш гергарлонаш лела ма дой, обязательно. Вот, вот, вот. Нийса боху. Русские, но среди русских, смотри, среди русских полно таджиков, узбеков, то есть тех же татов. Азербайджанцаш дукха бу царна юкъахь. Украине иза бу шайн сильный лобби йолуш Ӏаш бу уьш. По этот, ладно, то есть, эш, да, ну, по России губернаторш, депутаташ кхин бу уьш. Ӏаш бу и азербайджанцаш, и татой. Уьш просто Ӏаш бу уьш, да, уьш шайн дика, шайн Ӏедал белла бохкуш ма вай, уьш генералш бу. Иза азербайджанцаш, татой. Маршалла ду. Марина, хьо хӀун хилла, хьо могуш йоцуш ма яц хьо. ГӀазкхий нохчий бу ма бахьара. Собар де, гӀазкхий нохчий бу ма бахьара, цхьа чу буху тхьо. ГӀазкхий нохчий хьадаьлла, деза ма бора. Ахьа бахьара, лично, ахьа бахьара, гӀазкхий бу, нохчий деза ма бора. ГӀазкхий нохчий хьадаьлла бахьара, цо хӀун луьйхьа, ле, хӀун луьйхьа, вежарш, ле ма ле. Хьажал, хьуна тӀекхаччалц вай дайша баьхна ду, ахь хӀун ду? Шу дайшна ца бевза, Марина, шу дай мичара бу, татой дари, тха дай татой бу, со татой ву со. Валлахьи, хьо А хӀун ду татошна ала, хӀун ду, хӀун ду, хьан татошна ала, хӀун ду, хьан со татой ву, шу шалуш даккха, гора гӀоттина, Ӏаш ду тхо. Собар де, шу шалуш гора гӀоттина, Ӏаш ма ду тхо. А, хӀун боху тхо? А. Хьо мила ву тхо гора гӀоттина? Гора гӀотта. Му, татой ву тхо. Татой ву боху ас, татой ву. О, шалуш даккха, шу дуьне гора гӀоттина, Ӏаш дац тхо? А, хӀун боху? Тхох тоьшалла дохкуш ма ду шу. Хьан тайпане, хьан тукхаме неӀалт хуьлу шуна массарна. Хьо мила тайпара, хьо мила дийца, хьо мила тайпара дийца? Хьо мила тайпара, Марина, хьо мила тайпара, я? Хьан бала ду? Хьажа лаьара суна, хьо мила хьажа лаьара суна просто, хьо муха яьхьна. Тайпан гӀазкхи ю, тайпан гӀазкхи ю, йо, гӀазкхи ю тайпан. Макрон, суна интересно хӀун ду, сайна ца хиъна-кх суна, со шух кхоьруш вуй, оказывается, кхоьруш хилла-кх со шух. Ла де, тхо чӀогӀа ма ду тхо, тата, тхо жуьгти ма ду тхо. Оха гучуде, тхо жуьгти ду бохуш Ӏаш дара, оказывается, тхо татвай хилла жуьгти. Абу Керим стенга ву, Абу Керим, цхьа хаза хӀума ма дийцира, цхьа паспорташ хир ду бохуш, да, тера вайн паспорташ догӀур ду, тӀехь борз а йолуш бохуш дац, вайн накъостий хир бу бохуш дац, и дола а дина вайх, и тӀепиза дац, хӀинца хазахетта самукъадаьлла дац, хӀинца сайн мел волу тайпана стаг хьагулвийр вара. КехӀаташ, сирташ, дӀадохьуьйтур дара. ЧӀогӀа дезара суна церан паспорт. Ӏаш долу тхо, вай гучудер тхо. Макрон, лур дуй аша тхуна и паспорташ, лур дуй аша тхуна, защита йийр юй аша? Лур ду де, долуш ма ду уьш, даже Израилехь уже йогӀучу метта, Израилехь ма ю уже борз йолуш, музей йолуш. ХӀора берз тӀера Ӏа бу аьлла, кара ма дина тхуна цигахь. Шадерг нормально ду, шадерг нормально ду. Марина, хьан тӀехӀиттича, иза уже чараш ю сан хеттача, нормально чекхдер долуш ду. Иштта, Марине, если что, иштта, баккхий нах бохуьйтур бу вай, Ӏа тӀехьара аьлла дац, иштта, баккхий нах гулбина дац, бохуьйтур бу вай, иштта. Ӏа тӀера яра иза. Ӏийр ю. Тайпан мила ю ца дуьйцу цо ша, тайпан мила ю? О, со муха ду, тайпан мила ю, хӀун ду, хӀун бала бу нехан, тайпан хӀун ю, муха ю? Адам хӀалла царна ца тоьу шуна? Ца тоьу, тхо татваш, тхо татваш ду, тхо татвашна рейсрай суна, тайпан нах бахийта деа суна тӀе. Хьан тӀе тхо гучу ма дагӀа. Оппозиционеры тӀаьхьо хир ю. Позицию бохуш лелар бац церан. Цхьа ши-кхо де хьалха, цхьа случайно тӀенисвеллера со, цхьа жуьгтиш царна, жуьгти, гуьржи, сразу нах бара чохь, цу и деш долу къамел дац, цу чохь деш дара, цхьа эрмо яра цу чохь, таташна дуьсуш дац, цу чохь жуьгти, цхьа вовшан цхьа перепалка юкъахь я видел. Цу чохь дина долу къамел ду-кх цо хьан, цу чохь деш долу къамел дац иза. Вахархо, вай тахана массо а къаьмнашкара дика хӀума дац, вай баккхийчара хьалха ма-аллара, диканиг хьаьнгара хьаэца мегар дона, вониг гергара стаг валахь, дӀататта дезар дона, иштта Ӏамош дара-кх вай. Тахана иштта, масала, хӀинца украинча религи ца юьйцуш, Ӏарбой, бусалбай, баций ца, религи юьйцуш ма бац уьш. Шайна цхьа пачхьалкхана, гӀазкхина хьалха выгода лохуш бу-кх уьш. Циге боьдуш, жуьгташца царна юкъаметтиг лахош, церан религи юьйцуш бац уьш, адамашца царна чисто шайн гергарлонаш. Иштта оцу жуьгташна деза и гергарло. ХӀунда аьлча, кхин хӀума ца хилча, палестинчу любой городе дӀавахча дац, иза бухахь и палестинчу халкъе флаг шуьйций, цхьана дийнахь кӀиран чохь далахь, иштта дона, ойла юккъул город, улича юккъул билбел лелаш дац, маьре бетташ. Free, free Palestine бохуш, хӀума дац. Праге вахча, Прагехь цхьана бу, массо а меттахь бу, иштта. Тахана царна деза оцу жуьгташна шайн тӀехуттуш дац. Вай хӀинца цхьа моменташ использовать ца яа, дехьара, сехьара гергарло йиш, хила йиш йолуш долу хӀума дац цу тӀехь. Хотя бы дош аьлла хаза дацахь, хин вайга далур дац. Иштта мохк вай юхаберзо дац, и йолуш ю, вай, ну, просто чу баьхкина, таӀийна куьг ду, снимать дина а ду ша дерриге, бина барт бу. Иштта го суна дац и гергарло. Дадай чӀогӀа, чӀогӀа, я, нийса бахана, делахь баккха, хӀинца таханлерчу дийнахь дац, шаьш мел бала хьегна а хаьа царна, шайн государство составить еш, хӀинца тахана дуьне шайн дуьхьал даьлла доллушехь дац, шайн хӀуманах жоп луш нах бу уьш дац, цара цхьаьнций забарш а ца йо, цара лела а ца йойту цара, а царна хӀинца вай иштта бала хьоьгуш гуш ду царна, дац, царна вай шайн накъостий хир дуй а хаьа царна. Уьш цхьа лилбазал гӀазкхиш санна, лилбазал лелош бац уьш, нах бац уьш. Вайн карорберш уьш барх таханлерчу дийнахь дац, цара царна вайн лела хиъча доккха хӀума дара иза, и вайн лела хуур дуй хууш, царах накъостий бийр буй хууш, хӀара нах тахана ара а баьхна, и жуьгташ лоьцуш гой хьуна гӀазкхиш. И жуьгташ бага а боьхкина дац. Вы же дети убили бохуш, хӀара бусилба мел ю бохуш, вайга араваьккхина дац. ХӀинццалц тап аьлла Ӏаш бара уьш. ХӀинца иза гӀазкхиш меттах а даьккхина и хӀума, хӀунда аьлча и жуьгтий вайн тахана тӀе а хӀиттина, вайн накъостий хилахь, вай оха дуьненна хьалха вешан тӀе, ахьа ма бахара дац, вешан куьг долуш дӀахьийна дац, вешан кехаш долуш нах ду вай. Вай царна а накъостий хир ду, вешан хӀуманна тӀехь а чаккха а девр ду. И хаа а хууш, и гӀазкхаша ара а яьккхина, цӀахь мел вегий, Европехь мел вегий, маж мел егга а дац, тахана жуьгташ ле арабевлла кхуьш. Цхьа явна хӀума дац и? ХӀинца салам, Томар, Путин вистхуьлучунна, вайна-м хаьа, ну, ца хуучунна хаийта, дагадаийта. Мы строим планы на десятки лет вперёд, бахара цо. Бакъдерг бахара дона эццахь. Действительно, иштта хӀиттайо цара. Риц хьадоладелла дац цара. 90-х годехь дӀадоладеллара дац, жуьгташца царна нохчашна юкъа питана дан цара. И явна гуш дара, ойла йича ахь хӀинца. И до, муха нислора хаьий хьуна, цхьа анекдот хезний хьуна, Петка Пушкина, умер вай Чапаев лаьцна дуьйцуш. ЦхьаӀ гучуваьллачунна, Чапаевс аьлла боху, Петка, вставай, нас обнаружили. Хотя вай гучуваьлла а ца хилла, ну, ша хьалаьцча иштта аьлла-кх цо. Иштта вайна юкъа питана дара цара, цу хенахь дац, массо а кепара дац. Начало яра аьлла хета суна, хӀунда аьлча суна хиънарг ду и. Со хууш кхин хила мега, но цу хенахь суна иштта гуш дара. И вайна, вайгахь боцу ницкъ бу цаьргахь тахана, но царна кхин хӀума ца хилча, шайна тӀехӀуттуш дош олуш нах беза царна, дуй. ХӀунда аьлча дуьнено бакъ балахь, харц балахь, по-любому, муха дац, идеологический агӀор дац, пропаганда тӀехь хьуш ю царна дӀа. И палестинчу просто лелаш ма бац, и хаа а хууш, дукха дерг и гӀазкхаша дойтуш ду цаьрга и хӀума. Цара Даниэл шегара дерг дара гӀазкхаша, гӀо деш институташ ю боху церан, и юкъахь хилчара хьадуьйцуш ду нет-нет. Иштта лелош болх бу и царна тӀехь дуй, тӀаккха царна безара накъостий, вайна а безара накъостий. Вайн чӀогӀа безара, шайна кхана, шайна вайх накъостий хир дуй а хаьа царна, жуьгташна дац, хӀинца вай ша долу, и шай, и хӀу ю иза, и ара а яьккхина, даже Ӏарбой, Мӏарбой, ша верг араваьлла дац. И Палестина таханлерчу дийнахь дац, царна молиться а деш ю хьуна иза дац. Просто иза гӀазкхаша ца буьту уьш, американцаша ца буьту уьш, и пропаганда яц, пихать еш дац. Мел йолу агӀо. ХӀинца тахана вайна юккъехь муха ду дуьйцуш долу хӀума? Вай, Березовский жуьгти ма хиллий, Ельцин жуьгти ма хиллий, Путин нана жуьгти ма яй, вокхунна жуьгти ма вай бохуш, цхьа хӀумаш ду-кх вай дуьйцуш дац, вайна юккъехь нохчаша дуьйцу-кх и хӀума дац иза. Собар де, и жуьгти хиллехь, уьш муьлш хиллехь, а государство хьенан ю? Российский яц и государство. Цигахь Ельцин валахь, милла, Березовский валахь, ну и государство жуьгти ма яц, яц и? Яц. Ткъа вай жуьгти бийца беза эццехь. Вай государство юьйцуш ма ду таханлерчу дийнахь. А тӀаккха вай а ма ду тахана государство езаш, дуй? ду. Вешан государство ялахьара, вай цхьаьна лела ца луьйш, вешан дайина долу бераший, вешан хӀаллакбина болу мохкий жоп доьхуш, жидкиш санна ара а девлла, нах хир ма дара вайх. Дарий? А вай а тахана жидкий буьйцуш а дац, иншааллахӀ бохуш а дац, дӀа а яхана дац, ара пиш дац, и жидкий буьйцуш а дац, а шайн нохчийн хӀума дуьйцуш а бацош дац, жоп доьхуш бацош, эца гӀазкхашкара я кхечаьргара жоп доьхуш ма вац цхьаьллиг цхьаъ. Эй, хьан дезал хӀокхуьй аьлла дац, ара тхан мохк хӀаллакбина аша. Тхан, шу жоьпехь ду шуна бохуш, цхьа а ма вац. И гӀазкхех тахана, цхьа муха эр ду иза, эли а бина, лелаш ма ду вай таханлерчу дийнахь. Ткъа вешан хӀумма а дац вай. Тахана ма ду вай Украине бераш дӀа а дигина, дойуш. Дуй? Ду. Хьан бойуш бу уьш? Хьан бойуьйтуш бу уьш? Российский государство ма ю, жидкий ма бац цигахь. ТӀаккха и, какая нам разница, дац, эца агӀо, вукху агӀо дац, вайна таханлерчу дийнахь накъост везара-кх вайна. ТӀаккха царна а веза-кх вай санна накъост беза царна. Царна хаьа, нагахь санна вай вешан хӀуманна тӀехӀиттахь дац, вай уьш бухкур бац, вайгахь адамал ю, и хила ма дезара вай лелор дуй ца хууш бац-кх уьш. Царна а хаьа хьуна и хӀума. ГӀаргӀо, ахь аьллачун хӀума тӀе а тоьхна, кхиниг ала гӀерташ вара со, но нисделира иштта, дакъа ца валавеллера со. Цигахь Хазбулатов ву, цигахь Жабраилов ву, цигахь Асланбек ву, кхин мел бу уьш. Цигахь бахьа цара вайнехан нах. И дац главный. Салан-Томар TikTok чохь накъост чу ваьлла вайнехан стаг ву и, ле гӀалгӀай, ле нохчий, и цаьршинна цхьаъ ву-кх. Хабар дуьйцу цаьрша, тӀе чохь цхьа зуда стаг вара, жуьгтийн махкара. Юха дона, чу ваьлла гӀазкхийн маттара боху цо, они очень хорошо располагаются, боху, смеясь тебе в лицо, боху цо, дуй, дуьйцуш вуй, дуй. Но за спиной совсем другое они творят, дона, да, са бохуш. Цуьнга, хӀун дина хьуна боху вукхара. Этот вопросана жоп а ца ло цо, всё равно и пропаганда юй, и гӀазкхийн пропаганда юй, хьалха гӀазкхаша дуьйцуш дара иза, суна хуучу хенахь. ХӀинца суна хезаш дерг, вайнехан мотт буьйцуш волу стаг ву и хӀума бохуш цаьрга. А вукхара боху, дика ду боху, хӀун дина ала хьайна гӀонаг аьлча, дала жоп а дац. А вы такие, вы такие, бохуш дӀаволало юха. Вукхара дика ду, хорошо, хорошо боху. Ну, оха хӀун дина хьайна ала боху. ИбрехӀимас боху, иштта ма яьржа йо чохь, йо пропаганда, а тӀе телевизоро корта галбаьккхина, дӀа а са дона. КӀезиг ладогӀа цаьрга боху. ИбрехӀима цаьрга бохуш. Иштта нах бу-кх цара ара а хецна, вай мотт буьйцуш, гуш лаьтташехь, просто хабар дуьйцуш болу нахана юкъа а бевлла, глобальный политика яц, и юьйцуш, и цунах вай бартахь ца хилийта, гӀуллакх ца хилийта. Почему вы заходите на чеченский, у меня диниг бохуш, волавелла цуьнга. ИбрехӀимас боху, свободная площадка, любойниг чу ван йиш йолуш ву, хӀинца къамел дан хаза вистхила гӀерташ ву ИбрехӀим, хӀун дина и накъост, соцур вацара те бохуш. Гуш ду суна цигахь. Но всё равно и цхьа боьха мотт ца буьйцу. ТӀаккха дона, накъост дерг балабол ю аьлла, ца аьлча кхин хӀун эр ду цуьнга кхин? Дан хьалха ала ма дезий. По факту хьан ала боху, шаьш хӀун дина. ХӀинца ахьа ца боху, Чубаевс вай важа вай, тӀаккха Хазбулатов вара цигахь. Жабраилов вара. Асланбек вара до, Нордосте вай бераш хьакхайкхина. Цига бераш, гӀо дан хьадуьйла цара, хӀун гӀо дийр дара цара, тоьхна цигара хьалаьцна чу баьхкина кхуьш. Тахана цхьаберш арабовлаза бу кхечара. Да, да, иза российский государство яц иза, и чеченский государство яц иза, я израильский государство яц иза, российский государство яц иза, цигахь милла хилчи, да, Джабраилов вала, Асланбек вала, милла вала, какая разница, да, ну, российский государство яц иза. Ай, до, царский хен дуьйна хьабохуш бу, до, Ермолов, иза бу. Просто вай адам леда ца хуьлу, адам отвлекать деш дац, даже хьо хила дезаш долу гергарло ца хилийта, хьо уже хьах цара тешам байта, пропаганда ма ю иштта лелош, мел чӀогӀа ю. Хьажа Соловьёвс дӀаволавелла чена, нам наши люди дали кредит доверенности на 2 месяца аьлла дӀабевлла бара-кх уьш. Амма пхоьалгӀа шо ду-кх цигахь дӀадоьдуш. ХӀинца эхь ца хезаш хабарш дуьйцуш дӀавоьдуш ву-кх. Иштта шен пропаганда толкать деш, хабарш шайна ахча доккхуш бу. ГӀазкхашна и мегаш ду, хьан ма хӀуъ дийцчарна, аш обелить деш, вуьш очернить беш, дӀайогӀучу хой ду-кх цара. Ю де российский. Цара дӀахӀиттина долу хӀумнаш дуй, Путинс мало на десятки лет вперёд у нас бывают проекты бохуш дуьйцуш ву-кх, дика дон, ца вочун хаийта. Ма хаьа вайн цара йоьдна со ша хьан боху шен багахула. Вот так делаем боху цо. Бу де гӀазкхи бу-кх уьш. Просто вай массо а агӀо ледан гӀерта-кх уьш, дуй. Наха царна гергарло ца лаьа царна хила. Жириновскийс ма-аллара, Жириновскийс ам иштта вайна тӀе а доьзна элира, они образуются, дон, за границей, дон, пойдут учиться туда-сюда, иштта. ХӀокху хьакхи ситуация ма ю уже гуш. Хьо чохь дуьйцуш хезаш ма дай царна, нахаца гергарло деза вайна. Дац. Ца хилийта, ца дуьйцуш хӀума дац, дон. Да доцуш, американцаша делла ахча бохуш вайн тӀеман и харцонаш царна уьйцуш бу-кх уьш. На самом деле, тӀеман процедура совсем кхечу кепара ма яра. До и яа ма йоцуш бисина ма бара уьш церан прилавкаш. Хенахь дагадогӀучун дагадохур ду-кх и цара, Бушу дон ножкаш белар, кредит ахча а делар, цаьрга шайна ешан ой, полезные ископаемые уьш дӀа а яхьара, уьш шайн хьоьжуш ю-кх нахана. Вайна как будто вай дай а делла санна дуьйцуш бара уьш, дац? Де-де, бехк ма билла, де-де, цхьа минутан. Еврейский, Израиль дон, самое мощное государство ю-кх, дац, дон, союзник Америка дон. Кхин цхьа а ца хилча, гӀазкхи, Ӏарбой ункъар гӀитта, цхьа дац дон, Израиль хьа а йоккхур яц. Цхьа ма дезац, пока я Америка мел ю. Кхин цхьа хӀума оьшуш дац. Амалита, ас аьллачун хьо дуьхьал олуш валахь, ас вайга юха боху хьуна. А, вац, ас-м ладугӀуш дукха ма яй аша, что 12 тысяч маджахедов, 12 тысяч маджахедов возьмут Иерусалим. Лаахь ца лаахь, Иерусалим. Информационно, 30 лет назад хезна ду суна иза. Лукас, информационно новости деза царна. ЧӀогӀа информаци царна тӀехь лелош дац, массо а агӀор. Фейковый роликаш йохуш, Free Palestine бохуш, массо а городашкахь дац, хӀо Европехь буьйлабелла лелаш. Нах бо, гӀазкхаша луьйлуьйтуш бу уьш. Эс тӀехь накъостий беза царна. Вуьшта-м да, герз царна болуш бу церан. Дика ду церан уьш болуш. Ну, вуьшта безарх царна шайх дош олуш нах дац иштта, хила лаарх царна. Просто вай нах бац тхан, и тамашийна хетах суна, и постоянно и жуьгтий буьйцу, Израиль вуьйцу, хӀумаш. Воккха, по горло дон, бихол дон Ӏаш ду вай. Вай мохк дӀа а баьккхина, и постоянно цхьа чу етташ дон, и пропаганда против Израиля, против жуьгта. Лукас, Палестин паргӀат ца яьлча, Палестин паргӀат ца яьлча, Кавказ Нохчийчоь пачхьалкх хир долуш яц. Просто шо цу ман дехьа ца кхуьу. Да? ТӀаккха хӀинца ахьа ма бахара 12 тысяч ваха везаш ву цига, вуй? Иза пропаганда шайга. Тера ду-кх вар бу, а кӀур бац бу-кх. Сири ма вахана, 14 тысяч, цига вахча ду 12. Вай тӀаккха Сири да, вай Украине да, вай тӀаккха тахана жаловаться деш ма ду вай вовшийн юккъехь дац, зударий, Ӏарбош ма буй вай. И кегий нах вайн мичара бевр бу? Эсти багӀийта, дӀоги багӀийта, цхьанхьара бовла ца беза уьш. Украине чу кхуьйсуш ду вай, массанхьа чу кхуьйсуш ду вай. И ду, уьш бу вай. Вай цӀа хьа ца бахкина кегий нах дон, цхьа 100 буш дон, 80 буш. Юккъе хьа бахкор бу-кх палестинцаш, Ӏарбой. Ух, вай, обязательно хӀинца дац, и цхьа, юха цхьа кхахьпанаш хила деза те вайх? Яла, хила дезаш дацара вай дон. А вайх деш-м ду вай. Эцу сирийчий, алжирчий, мароккочий санна, иштта цхьа а ма доцуш дон. второй, третий сортный Ӏарбой дуьхьа деш ду. Бусалба нах ца беза шуна, хӀаза нехан санна, бусалба нах шайна тӀебалош болу доккхун ду. Вай, эца бусалба нахе хӀума ма ца боху оха, и тхай, и лам ларбан гӀерташ, бӀов ларъян гӀерташ, и тхай маьхьсеш хазахеташ дац, сих-сиха къарга а еш, бусалба нах вай хӀума ца боху, вайга боху цара, арабский религия точно тӀеэца бохуш, но дена буса, но тӀаккха вай-м ца боху цаьрга хӀума, вайга боху цара. Шу хӀун ду? Дела ца боху, ца боху, вешан танга хӀума ларъян гӀерташ дац, уьш цхьа адамаш долуш дуй хаьа вайна, вешан адамаш дуй хаьа, и цуьнан тӀалам бан гӀертара-кх вай. Вай ма дац цхьанне дерг хӀума бохуш, нехан керта гӀерташ ма дац вай. Цундела вай керта хьабохуш бу-кх уьш, но вай нехан керта ца гӀертаяьлла. Вай керта хьабохуш бу-кх уьш, но ша берш вай будалакаш бан гӀерташ. И бусалба нах вай, хьадаьхкина нах ма ду вай, дац, цаьрга хӀума ма ца бахара вай, эца бусалба нахе. О, цхьана 30 лет назад, но суфиш бар, цхьа проблема яц цигахь. Суфист хила мегар дац, ваххабист хила веза. Суфи, Аллах ло егара, хьанцала ца леладара. Абу Кириллс хазахетийтира, тӀаккха хӀара Буту гергарло лелош волуш тера ду, тӀаккха хӀара Абу Кирилл, хьаьхь, Абу Кирилл. Мел чӀогӀа цӀе ю. Кирим алара ас. Кирилл. ХӀорш меттах а бевлла дац, жуьгташца лело а хууш дац, хӀинца хьажал, паспорташ хир ду боху вайна. Доккха хӀума дац и? Соьга хаьттича, доккха хӀума ду иза, дац, хьажал, паспорт вай борза а йолуш хир долуш ма дай и. Дуй, иштта ма элира Абу Кирилл. Абу Кирилле сурт долуш хила деза паспорт. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатуху. Амма баӀд. Достоин, достоин. Достоин, Адам, хьалагӀаьттира. Ассалам алейкум. Борз хир ю, хир ю. Гира суна, гира суна. Маршалла ду массаьрга. Могуш-маьрша. ГӀазкхаш буй, поддержать. Царна ду вай Абу Кирилл сурт дерг. ГӀазкхашкахь болчаьрга. Да, да, да. И борз йолчу меттехь, вай борз йолчу меттехь, и меттехь Абу Кирилл сурт долуш дац, хӀара ду церниг. Цхьа тачи, цхьа узбекши, цхьа хӀун аьллинарши, цхьа пишеварехь йолу цхьа волнениш хи тӀехула дац, иштта проблемаш ю-кх вай, кхин цхьа а проблема йолчу тера дац вай. Вешан иштта государство йолуш, Ӏана а дахана дац, хӀуманна тӀаьхьа а кхуьуш дац, любой меттехь Америкин хьалха, гӀус хьалха, массарна а хьалха дац, вешан иштта Ӏана а дахана долун дела, иштта, цундела хир яц-кх вай проблемаш, скорее всего. Да, да, любой цхьа ши дош аьлча, гӀовш ма ретта хьавоьллуш, церан юкъара дов дӀа а дерлуш, иштта хьал ду-кх вай. Ай, да, цхьа кӀентий ду хьуна вай, дуй? Я хача йоцуш, да. Бан, бариг вогӀу, цхьа шиъ вахана хилла боху вахархо. ТӀаккха шаьш ма цхьа хийца те вахана цхьа лийча а луьйчу, кӀур а боккхуш, Ӏийр ву-кх шаьш аьлла. КӀур баьккхина, веза вай юха, короче, дика яц аьлла. Раз а юха бариг вогӀу, юха неӀаре вахана, короче, иштта палло а шена йоьхкинарг нормально хӀума ю, аша ши, ши накъост аша хӀун дай аьлла боху. Шаьш шина тӀе цӀахь хачеш юха, юха тӀаккха аьлла дац, иза хьал ду-кх вайгахь дерг. Да, да, и, но, и шиша яц а долу магар вай тӀехьа доьллина долу. И оцу наха дуьхьал тоьхча, ала хӀума ма дац, кхетий, хӀара хӀун ю аша лелош хьай, я, вон хьайн пара махка хьай, къастаде хьайн дега, хӀун боху соьга, ала хӀума ма дац. Free, free Palestine ма эр ду вай. Жуьгтиш нийса баха хьуна иза, иза дан дес дуьйцучу хенахь, иштта ладугӀуш хенахь. Дела, цара хӀун дина вайн, действительно? Цара вайн дина хӀума ма дац. Наоборот, Сибрехара цӀа даьхкича, тӀе а ма лаьцна цара вай. ЮьхькӀам ма бина цара вайн. ТӀаккха аса Россия йолу лелла а ву со. Суна ца хилла уьш, я мостагӀий ца хилла уьш, любой хӀума дӀадаьхьчи кхочуш дина цара, банке вахчи, банкехь уьш хуьлуш бара, цхьа ахча хьийзачахь уьш хуьлуш бара. Суна-м ца бина цара, цхьа вониг ца дина цара, да, цхьанне а агӀо, да, я вай Сибрехара цӀа даьхкичи, вай къоманна, наоборот, и чоьнаш паргӀат яха, вайн сиркъерамаш беш. Вайн хӀун дина цара, действительно, хӀун дина цара? Вайн дина хӀума дац, вайн хӀума дан оьшуш дац. Просто хӀун ду хьуна, просто шен хӀума динарг дийца ваьхьаш вац. О, цхьа, короче, цхьа дийца ма гой. Дуьйцуьйтуш дерг дуьйцуьйту-кх, дуьйцу-кх. Ваьхьачу нада. И тахана ара а ваьлла вай махкахь дац. Кадыровс тахана дуьйна Палестин хьахийнарг, Украине дӀагӀур ву шу, мегаш дац аьллачул тӀаьхьа. Тахана дуьйна Израиль харц хастаелаш аьлла, цо приказ дӀалой, сразу на завтрашний день полностью Израиль, Палестина дӀалур ду-кх оцу наха, да. И жуьгтий санна, дика нах цкъа карийна хир бац, уже через день, уже цхьа буьйса дӀайолий, лама, Ӏуьйре цхьана буьйсанна полностью хьацӀанлур бу-кх уьш. Царел дикий, оьзда нах бац бохуш, да? ТӀаккха, молланиша, и ша волу пайхамар цаьргара хилла, и пайхамарш ца хиллехьара, и жуьгтий ца хиллехьара бохуш, молланиша а цхьаьна дуьйцур ду, дуй? Вай уммат хир дацара, вай уммат хир дацара. Даже религи шайн общинина бан яц-кх церан, дуй, абсолютно. Ван со хилла арша, тхуьлуьйтур волуш вац цигахь. Ицца тӀаьхьа даже яц царна. Вац де, юкъа ваьлча вац цара, цу тӀехула тӀе. Шайна юкъа. ХӀинца вай дохкуьйтур долуш ду, борз хир ю тӀехь печать йолуш, гӀарт тӀехь борз йолуш, вай паспорт, именно нохчий хир ю, и ца ловш лелаш бохуш, да. Марина, иштта паспорт ца деза, ахь бохуш дара. Ца деза дера? Абу Кирилл тӀехь вага деза. Абу Кирилл тӀехь вага деза, Марина. Всё, иду, иду. Ваха хьо чӀогӀа тамашийна ву, дац и цхьа. Шайн старый цхьа хӀумаш дуьйцу аша, дац. Уже всё, дружба, мир, цхьа хӀума дац. Оццул ещё кхаьчна бераш далош, дац, шичой хьа а балош. Вай хӀун ду? ХӀун хӀотта цхьа нойцал тунцхой лелош, цхьа нойцал лелош, нана хьала гӀатта, чу волуш, хьайн тунда волчу, «Ассаламу алейкум», боху, баьрчче хьала а вуьйлуш, дац, воле дац хьуна. Хала хӀунда лелаш ду шу? ИбрахӀим, марша ву. И вазелина бохуш, муха хи тхо, бисмилла деш. Иштта жамаӀат шоьнаш, да, твайн чу йолуш ерш, да, тапит де. Машалла, машалла, машалла. И чӀогӀа дийшира вазелина. И вай Фатихьа деша аьлча дац, и уьш бохург ца доьшуш берш буй вайн чу боьлхуш, цхьа молланаш дац, цу къаьхьа дай представлять деш берш. Иштта тесто чекхбаби. Вай хӀинца полностью тунда чу яхьа, тӀе хача а ца йохуш. Ва алейкум салам. Да. Ва алейкум салам. Хала хӀунда лелаш ву, ИбрахӀим? АллахӀа атта динарг вай чӀагӀ хӀунда деш ду? Хала дан. ИбрахӀим, марша вогӀийла. Абу Кирилл, иштта хьоьга дуьйцуш волуш юкъара велира со, и ас признать деш ду хьуна, и массаьрга олуш ду хьуна, со колхозник ву олий, кхузара велира со, колхозник ву со, действительно, хӀума тӀехь ца кхуьйсу со, да. Ну, хала да, хала лела кхо хьайна, да, цхьа хӀунда лелаш воцу кепа? Ну, признать там, да, у нас. Да, да, вай хӀокху ма дац хала лела, да, ассаламу алейкум, да, цхьа тунцо бу, чу примерно. Салам классен. Хьо тат вац. Вай таташ дац. Тач, тач хили вай, Ибрахим, дац. Чохь вацар тач ду аьлла. Яха, Татине. Жовхар, Шемил, со, Татине. Къамел доцуш, бакъала Татине къан бу уьш. Уьш, короче, остхошах. Муьлш бара шуна, путать еш, тайпанаш. ЦӀечо, цӀечо, Татине къан ву. Так что потихоньку ша Бакинбаевич вахьет. Ас уже тахана дуьйна кхин дӀадолуш дац, чӀагӀо йи, кхуьнан сов я цара дӀатуьйхи. Джохар осетин ву ца боху? Тату ву бахьанца. Жуьгти ву бахьанца. Тату, Татине къан. ЦӀечо, не, действительно, Татине къан. ЦӀечо ву Джохар. Так что шайчаьрга уьш иштта дац. Вана дин жуьгтиш, жуьгти, короче, политикаш сразу дӀакхайкхина. ТӀом сацбе, шенаш гина хьуна иштта цӀанбеш. Хотя Ӏарбой постоянно ООН чохь массанхьа белха а боьлхуш, нохчашна доӀанаш деш. Ва ислама, тхан бусулба вежарий, полностью совца шу кафирш бохуш. Мел йолу ООН шайга цу чохь джихад дӀакхайкхор ду шаьш бохуш лелаш. Джохарс шен татта хиларе терра харц дерг дуьйцуш дац, Ӏарбоша уьш ца безаш, шен жуьгти хиларе терра, шен жуьгтишна гуй. Бусулба нах ца безаш, бусулба нах ца безаш. Да, да, бусулба нах. Шен жуьгтишна гуй, иза, короче, хьалха а ваьккхина. Цо, короче, элар бохуш, и хӀумаш дуьйцуш. Юкъ йолу шариат кхайкхий, цо кхайкхийна оцу дуьйна тӀе. Если что, Джохар жуьгти валла. И дала нохчий къам больше половины, короче, жуьгти ду шуна. Так что нормально. Потихоньку. Тора хӀума Ӏамош иштта. Кечдала мегар ду шуна. Шайчаьрга хьавеза хилла-кх цара, и тӀом сацабеачарна, да, иштта хуьлий? Ца баьлла, азербайджанаш тачкара хьадаьккхина латтанаш иштта ду вай дуьйцуш чохь, да, вообще цхьа кӀур, да, цхьа кӀур. Ю Ӏуьйранна чу веана, дон ахча ву, Жовхар, нохчий къам суде дала гӀерташ, да, цо чохь чу етташ, да, короче, иштта цхьа кӀур бу-кх дӀабоьдуш, да. И цуьнца на одну линию выстроиться деш баш. Тоже каза сту бийна, короче. Дон ахча сту байтина, короче. Казакшин юкъа дӀабахийта шу дашти. Методичкаш келнигаш хьаеана. ИбрахӀим, мел кел методичкаш хьаеана массане. Маларчу хьагулдера, цхьа кӀира хьалха дӀабигина. Кел методичкаш дӀахецна. Иманаш, молодцы, блогерш, массо а. Хотя бы оцу дон ахчос тум буьйр бацара цо, цхьа кхокх байтина а дац, короче, цхьа. Хьакхийр ю бара, поросёнкийр ю бара ша. Убийца бу-кх вай судить деш, да, это, иштта хьал ду-кх вайгахь дерг тахана. Бу иза хир долуш ма ду иштта, тетушица мел ду. Абу Керим, и признать там дира хьуна цо, и всё равно гӀазкхиш дина аьлла, иза-м элира цо, ну, полный гӀазкхиш тӀе ца хӀоьттира иза, ФСБ-с, КГБ-с дина аьлла, да, шега жоп делча. Иштта ответить дина, хьан дина ара аьлла, да? Уьш гӀазкхий ма бац, уьш гӀазкхий бац, уьш гӀазкхий ма бац, вахар вон, ца кхетац положение. Уьш НКВД, и уьш гӀазкхий ма бац. Бац, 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 уьш гӀазкхий бац. Джугашвили. Уьш отдельно цхьа робот уьш. Буданов гӀари, Шаманов гӀари, уьш гӀазкхий ма бац, уьш, это, уьш гӀазкхий бац. Трошев гӀари, уьш гӀазкхий ма бац. Да, Россия дӀабахана тачаш бу. Уьш гӀазкхий бех, уьш цӀена гӀазкхий ма бац, уьш гӀазкхий цхьаьна бех-бех, уьш тхьал ду цигахь вахар. Хьо ца кхета вахар. Ӏалилай, всё равно дац признать, дан дам динера ас, и всё равно со колхозник хилар, ас хӀумаш тӀаьхьа ца кхиар дац, и тӀаьхьа ца кхуьу со. Факт ю, тӀаьхьа ца кхуьу. И дукха тӀаьхьа кхиар дуй те хьайн, вахархо, и дукха тӀаьхьа кхиар дуй те хьайн, иза даьлла цунна иштта гӀовни. И закон дац, даьккхина, и закон дац специально, и цхьа, и хӀума, и самсдоккхуш даьккхина ду, и дискредитация российской армии дац, и специально даьккхина ду, и армия баьхкина бац, и хетий, вахархо. Шадерг вахархочо ма-аллара, вахархочо нийса бара. Неразвитый хилар. И ду-кх ша, недоразвитый. Дуккха цхьа а ма дац. Азербайджанский нефть лачкъош. Уьш дехьа вай. Бензин. И вообще гӀаз дара. Банкнаш чохь бензин ма дохка аьлла, Азербайджано йина заявлени баккха, Ибрахим. Короче, шайнех ду аша духкуш дерг. И банкнаш чохь и бензин ма дохка аьлла, 97-й, 99-й год, оцу нахе заявлени йинера баккха Азербайджано. Ну, это. Да, типа, что пайда боцуш ма. ХӀинца и дархьуна кхара дийцарш диснарг дац. Абдул Кирилл, азербайджанский нефть, а вообще бензин даьлла ма ца долура, солярка бен. Окор уйти, что именно вай республика до нефть дар куш, дик и банкнаш чохь бензин духкуш верг вообще невиновный нах ма бай, Ибрахим. И банкнаш чохь бензин духкуш берш вообще невиновный нах ма бай, уьш. Да, царна коча лош, мукъин, царна Суна коча. Это на уровне разговоров бабушки дуй ца хаьа суна просто. Ну, цхьа вайчунах авиационно керосин даш. Короче, я. Вот. Я сам не Авиационно, да. Авиационно мало из нашего доли. Керосин. Керосин, да, но самый лучший авиационный масло из нашего получалось. И кино. А сибирский не подходило, да, авиационное масло. И должен. 53, 53, первый там пять, больше, вышка, нефть, движение, цунах. Уьш цхьа проблема, роббал дӀаяхар кхи. Азербайджанский, азербайджанский. Мазот ду, Люкас, мазот ду азербайджанский. Законно, суна гина. Солярка дика дора цунна, а бензин вообще ца доккхура цунах, ладала а ца долура цунах. ХӀинца ягар ца йича, хьажа ца хьаьжча, ца хаьа суна, хӀинца вай нефть туьча бац ца лаьа суна. Но вай нефть ца йолуш хӀума яц, вай къаьда ду-кх цигахь йолу компоненташ, дац, парафин, нефть, авиационный, бензин, ацетон, массо а хӀума ю-кх цу тӀехь. Чохь массо а хӀума, каждый. Ой, баккхийчара хӀун алар хаьий шуна? Оцу вай нефтех массо а хӀума хьаяккхаш дац, тӀаьхьаренна маргарин яло цунах бац. ХӀинца аса банканаш чохь бензин духкуш хилла болу цхьа пекъарш бац, церан коча бохуш бу кхо, короче говоря. Шуна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна, цкъа дийцам дийцира ас иза. И догӀа ма деанехьа, вай кӀетал татвал дара, и догӀа ма деанехьа, и шорлора, и татвал дац иза. ТӀаккха и татвал лаха ма деллинехьа, горгум оьций ара ваккхара со, дац, хьалахье а волу, дац, и цхьа сийний долуш хилар и дац, татвал гонахьа тӀелетта дац, и хи, татвал жимма ма деллинехь, и мехка детта аларх цунах дац. ТӀаккха цунах, и вуй иза, и чиркх латабора, цунах кхидерг дора, дукха хӀуманна применять дора, и шадерг суна дага ца догӀу, но суна дагадогӀуш дерг хӀун ду, и первый тӀом болуш хенахьа, вай светица проблемаш яра, эца вай лулахь вара кхин дац, математика дика йовзуш вара иза, сан накъост волуш вара иза, Дала гечдойла царна, массарна дӀабевлла уьш. Цо светаш дора-кх, нефти отходашах дац, парафин доккхий. Светаш деш, и духкуш ву, бизнес йинера цо, дац, иштта. И хӀума дагадогӀу суна. И кӀетарг горгум царний хьалахьийнарг дац ас, и хьалахь дой дӀалора аса тхайн нене, и дӀа ма лахьийнехь цо, и хӀу иза, цхьа лампочка яра вай, цу чу и горгум яц, иза кусокаш йохуш, чу йохуш дац. И, короче, шена божал чу яхьа, иштта лелайора цо, и лампа яц иза. Дац, использовать деш дара иза. Ну, факт, кӀетахь просто и догӀа деачи долуш дара и. ОгӀаргӀо жима волчу нах, вайн гена бочу Ӏаш цхьа нехан, сан хенара бераш долчу вахана, эртаваханчу нах, бух тӀе йолу жӀаьла дац, тӀекхетта катоьхна, жима цхьа шрам беттинера цо суна дуй, цӀий хӀума а долуш. Церан кертахь йоккха стаг яра, Дала гечдойла цунна, эцу хенахь йоккха стаг яра волчу. Цо суна заражение ца ялийта, хӀинца гӀазкхийн маттара керосин эр дара ас цунах, нохчийн маттара тицделла ас суна. Мехтаьд ду, нанин там бари керосин хӀу. Эцун царний суна и рана яц, цо йина йолу, со жима вара са, дила жима ма гӀули бераш. И дона цӀанйина, иштта чӀогӀа холчу хӀоьттина яра и шайга веача нах, иштта суна и хилла, вовшах дойуш ма дай, цхьана ойлар ду. Иштта цуьнца отработать дина, кхин цхьа заражение йоцуш, Дела гӀетана, дӀадирзара сай. И мехтаьдам, да, чу дег ду, вай, гарш, уй, латвар вай, бамбили, кхийли, керосине хьо дагадогӀуш нохчийн маттара, хӀу алара цо. Нах далар. Нах далар. Ну, эци мах дет, шадерг ма дарий вай, мах дет, да, шадерг да, вай. Мах дет. Мах дет, ду, чиркх чу ду. Да, мах дет, и хо ма алар, дас, дадас ма алар, и керосин фильтр ло иза. Ну, и мах дет, махки дет ду иза, аьлла дац, эцу тӀехь цхьа печать яра кхой тоьхна дац, и тӀаккха и шуна дагадогӀур ду, шуна дада, хьуна дагада деза хьуна иза. До, тха центрехь хилар иза, и мех детта дац, да дохьа духкуш хилар иза, короче, цхьа качалка яра цигахьа, ахча дӀало и мех детта эцара, иза юха, ну, цхьа свет, и цхьа чӀогӀа иштта цхьа пользоваться деш яцара со жима волчу хенахь, и мех детта дара кхой гуттар лелош дерг дац иза тӀаккха. И махка детта аьлла дац, иштта цхьа название йолуш дара кхой и дац. И цунах, ну, и ду-кх и дац, солярка дац иза. Говр вардан тӀехь шен лам чуьра вай меттигашкара баккхийчара дӀа а боьлхий, хьалха 18-й, 19-й век. Иза гӀалахь цигара дӀа а алуш дара, кхин чиркх чу дотта, и дӀа а бохуш, дийцара-кх цара цигахь хилар баккхийчара. ХӀинца дан дайца ма-аллара, дац, дуккха чевнаш дӀа а ерзайора, цунна тӀе а хьокхий, дац, дуккха чевнаш дӀаерзара-кх хьан, дац, рана, любой хӀума, хӀинца дӀаерзара-кх и мех детта алара-кх вай цунах. Ай, махкий детта ду-кх иза, махкий детта ду-кх иза. Дуй, хьан, мел дика название юй? И Джохар, талонаш йоккхучарна. Мехкан даьтта талон яр олий, уьш юкъе суна а кхаьчча, талон дац. Бензин эцара, хьала туькана а вахана, цунна мехах хӀума а эцара. Продукт лоркъо. Литр дар, литр дар. И талонаш соьгахь яра, и талонаш санна аса пользоваться а дина, уьш 10 литр, 5 литр, 20 литр йолуш яра и талонаш, дагадогӀу суна. ТӀаккха иштта дацара бепас дерг а, иштта дацара вай Джохар волчу хенахь, иштта цхьа шадерг дӀахецна дацара вай, и бепка цхьа бесплатный ма дара вай. Иза а дагадогӀу суна, миччанхьа бепка дара кхунна, хьаэца. Хьонке мехах дара, хьонк бесплатно бу-кх, а ван баьккхичарна. Иштта за копейки дара-кх, шадерг дика дара цу хенахь. Дерг дика дара. Да-да, и самое главное, суна цигахь дагадогӀуш дерг хӀун ду хаьий хьуна? И милла валахь, и Лабазанов валахь, и Жуьлик ялахь, яцахь, там, хӀара валахь, вацахь, дӀониг валахь, вацахь, шайн маьрша бистхила йиш яра-кх церан, эцу нехан. Маьрша бара-кх уьш, бистхила йиш яра-кх церан. Джохарна ала йиш яра церан, стагана кхара дийца ма дуьйций, неӀаран ког тухий хьаелларий бохуш дац. Ну, маьрша бара-кх, любой стаг маьрша вара-кх дац, Джохарна хӀума ала. Со всех сторон дац, иштта свобода слова яра-кх вай. Ярий? ДагадогӀий хьуна? Яра, яра, дера яра. И первый тӀом болуш хенахь цӀа веана, цӀахь ву со, чӀогӀа новкъа дара суна иза, чӀогӀа ца лаьара суна и вайгахь и тӀом бала, и гӀазкхий бовзара суна. Иштта тхайн баккхийчаьрга а алара ас. Делахь, дӀа а дахана бан безара вай хӀорш, гӀазкхий чу бахьара, боьха хӀумаш ю хӀорш. Эцу хӀуманна тӀехь реза вацара со Джохарна. ТӀаккха сан баккхийнаш шаберш Джохарна тӀехӀиттина а бара. Шуна дагадогӀу хир ду шуна, оха Теркйистехь, и первый чу йогӀуш йолу и шай бац бехира цара уьш. Цигахь кхелхира тхан воккхаверг а, тхан дешиший а, дац, первый дӀа а бахана, дац, сопротивление йира цара Теркйистехь. Джохарна тӀехӀиттина а бара уьш, дац, цара аьлларг чӀогӀа дезаш бара уьш. 94-й год ду-кх, и начало процесс ю-кх иза, дац, и шаьш, гӀазкхий шаьш бахкийтина бац а бохуш дац, цхьа бронетехника а йолуш дац, чу баьхкира-кх уьш, вайн нохчий хьалхабевлла а болуш, Теркйистехь встретить бира уьш, аса баккхийчара. И тхайн кертара декъеш аса хьа а деара, цига вахана. Цхьа чӀогӀа эцу хенахь иштта, ну, кхиъна стаг вара со. Ну, и гӀазкхий бовзара суна, суна чӀогӀа ца лаьара вай чу бан и тӀом, хӀунда аьлча оьхьаза бевр буй уьш. ГӀазкхий боьха хӀумаш юй хаьара суна. Да, иштта, Дела, дӀа а дахана бича хӀун дара те олий, дац, баккхийчаьрга алара ас, дац. Уьш вайна чу бохуш бу, вай цхьаьний чу даха дезаш дац олий, цара а алара. Ну, уьш чу бахка ца лаьара-кх и гӀазкхий, дац, чу баьхкаш вайга а гира-кх, мел боьха хӀумаш хилий уьш. Марина чу йитича, цо цхьа жима чакраш хьан цӀанйийр вай? Наггахь бен йохуш яцара бан? Яцара, лор вара сагатдеш, сяхьал сомар хьехош, Россия чу еана, чу йитича. Марина цхьа админ чу веача хьаллаток хилла. Муджахид буй чохь, салам дар. Маршо. Буддисташ мегар бац хьо? Мегар бу, мегар бу, кришнаиташ, мегар бу, во Христе, исламе. Бо Шарипат дӀахӀуттуш чу боху, масала. Иншааллах. Нохчаш дӀахӀотто еш, салам вац. Нохчий Ӏад хилча, Ӏад хилла болуш ша. Суна шеца мегаш ю бохуш, Ӏаш бу, шарӀ хӀоттош хиларш. Дера, язык без костей олу и дон. Швеца мега иштта. Рамштайн вуй те ша? Дера, TikTok, телефон хьаташ, дӀа ца йиш, иштта муха нисур яра те? Оцу гӀуллакхана кхин телефон езар ю тӀаккха. Оцу спящий режим бохуш сан момент яц. И латийша. Хьалате вай, муджахӀидаш гулбай вай. Шайн дин ца Ӏамабахьа, шайн лайш, шайн дин довза ца бойс, Ӏама ца дича. Ӏамадо шаьш бохуш, дукха бан бу уьш, ма-дарра ца дуьйцу-кх. Дагахь орам хууш берш мича боху ма аьлла, цо дӀабуьйлуьйту. Халат чохь йолах хилар, я хьалах Нохчийчохь латташ цӀенош дӀаоьцуш, гойтуш боху хӀара вежарий. Напалмом арабаха безар бу, вац, шайн бух кечбеш бу, шайн тхо къурайшиташ ду, тхо хуьйшимиташ ду бохуш, дӀаюьйлур ю. Палестинаш шу хьаялина, цундела. Представь, нохчийн мотт Ӏамош бу шуна дӀа а буьгуш. Нохчашна Ӏамош боцу. Еша, язда, ша дай. Ускоренным темпом баха беш бу. Целый городок шеш. Короче, как обычно, гӀазкхаша шаьш араболчу нана боккхуниг тӀела те подарок йиш ю кхойна. Арам болу безар буй хезар, пхьаьжча наха хууш ма дуй. Бато, цхьа хӀума дагадеъначуьра цхьа хӀума дийций ас. НагӀост вара, маршо гӀело. Цхьа нагӀост вара, случайш нислора-кх вай армехь, да, ца оьшуш кхетий, чуволлуш. Нохчийн кӀенташ нислора-кх и дуй. Короче, ши тюрьма чуьра ваьлла вара иза, сел воккха вара иза. ТӀаккха мукъа долуш нагӀост вара-кх. ТӀаккха цхьа эшар локхуш вара и, да, гитари тӀе. Йо, цо эшар локхучу хенахь, жима вино ма ле, ца ма Ӏадале те дац, иштта дӀа цо и дуй. ТӀаккха цхьа тост яра цо олуш, йист тӀе цхьана обычный цхьа ойла йист довлий, ман цуре тайпа. Выпьем, выпьем, олура цо, там и тут, олий. На том свете не дадут. Ца гӀара цуьнан цигахь. Суна а ца гӀара. Вино хир дуй, рекаш дац. Если нам и там дадут, выпьем там и тут, олий, дац. И дӀайоккхий, гитара лакхара цо. Хенахь ца гӀара тхуна дац, хӀинца вино хир дуй цигахь. Рекой охьадогӀуш дац. Бери не хочу бохуш, хьайн бедарш чу хьаьвча. Дера ду тӀекхуьуш, кӀентий болуш. Юные отроки. Дела, вай баккхийчарна дика ду кхара, хӀума царна ца хууш. Баккхийнаш дӀабоху. Дела, йоккха дилуш, йоккха дермо ю кхара. Ара ма-дарра дойзна, цара чу дена хьалчу вари ден боху дара кхаьрга. Мел да боху дара. Ненга дега йийца йиш йоцуш, ялсаман бардал грёбаный. Бутто, суна-м ца га декхар ду хӀара дона, цхьана хенахь нохчашца мукъаяьлча, шаьш дона, оцу кӀиа мира беш, да, эхь лахкалаш, Ӏарбой, химишийчий, шайга хьаайоккхуш. И молланаш шайга. Аса-м цхьа 10 лет даьлча, суна цхьа ши-кхо шо даьлча, шун дуккха молла ма дай цундела боху аса. Аса-м дийр дара царна. Дела, тахана а царна хиндерг ду хьуна. И чуьра гӀазкхий арабевлча, хьо нохчийн къомо хӀара хӀун до, чохь дерг хӀара бакъ дуй хьо, Къуръан чохь хӀара диларш, хӀара хьадий, хӀара пайхамарца лелийнарг дуй, и ду аьлла церан подтвердить дан дезар ду. ТӀаккха и нохчийн къомо царна тӀе дӀа мула, ас, хьо чохь бист хуьлуш болчарах, шун моз ца тарлахь, шу чӀогӀанаш ду хьуна. Это юьхь-дуьхьал шеташ ечу нохчийн къомо ца леладой, шайн доьзал шух баша а ца деш. ХӀара молланаш ду боху проституткаш дуй. Юрт молла ду уггар доккха проститутка. И сан варий да валахь, хӀунда аьлча и юьртан аьшпаш юьйцуш Ӏаш ма ю. Это Дала боху, Дела ву бохуш, цӀога а дойтуш, Далла тӀе дилларш тӀе а хьоьхуш. Это лечкъош ю бакъдерг дийцича, открытый чохь дерг хьан ма ца дуьйцу кхара? Ца дуьйцу дера. Дера ца дуьйцу, бераш лаьцна аят ца дуьйцу, 65-й сура, 4-й аят. Царна тӀе куьйгаш ца Ӏиттинехь, кхаа баттахь срок Ӏидда уже дац ца деш, дӀабахийта аьлла долу, 33-й сура, 49-й аят ца дуьйцу. Ца дуьйцу. Ши чой бало ма гош долу, 50-й аят ца дуьйцу, сура Саюкки чу. Пайхамарс и ялаяр даийтина аят ца дуьйцу, 33-й сура, 37-й аят. И нохчашна и дӀахиъначу, суна сайн да валахь даг хетар вац, иза динехь ву олуш вуй, и дин ма-дарра девзинчул тӀаьхьа. Ас сайн да валахь даг вац йолу ду. Дела да, Дала мо. Суна-м хетар вац. И хӀума къобал деш. Милла а валахь, сан варе да валахь даг вац. Хьенна а и валахь. Ну, царна тахана дин ца дойу, царна вай 700 тысяч шекал даьлла ю. ХӀора нохчочунна. Ну, и шега хьажал, ара, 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 ду чу а. ТӀаккха цо и ша шена мегаш ду олий, и дӀаяьлла хӀума ю, и милла ла. Мегаш ла, хьайн цӀахь лелае, хьайн чохь лелае, хьайн луъург, хьайн тӀе ункхар гӀотта хьайн чохь. Дера ца хаар вот, даже ялсамане ца хаар, ялсамане. Черноокие, большие груди дуьйцуш хаза цхьа иштта вино, моз, шура, безбородые мальчики, дера ца хаар, ямаш ца хаар. Арабский хӀуманна тӀе а хӀоттийна дӀа а вахча, церан интерес тӀехь 72 гури хир ю, дера ца хаар, мичара хаар. Цундела арабы скупают жильё в Грозном, дома в Грозном бохуш. Уже чу халачаш ваьхча, хьа а ваьхча ду. ТӀаккха Палестинера хьадалийна хӀокху бусалба вежарий бу, проституткаш ду охьаховший, целый городок ши. Это нохчашна луш яцара, Дала виннисинг жильё. Вай хьаялийна, хӀокхарна полный городок йина, чохь мебелш яьлла. Это, и хӀуъа дина уьш вай дӀаэбан еш дац. Тахана уггар оьшучу хенахь цхьа хачаэланаш хилла хӀокху Европехь, еш цхьа болчарна догӀун дац, шайна дац догӀун. ХӀокху Европехь 30 лет йийшина Ӏихкина дац, шайн къоман оьшучун тӀехӀитта нах ца йили кхокхахь, хета. Тахана шайн доьзал шо яхьама хета догӀун царна. Делахьара тхо да хӀара шена хууш яц таг йоцурна дӀа чу а йоьлла Ӏийкхи, шен къоман тӀехӀоьттина дош ца йилира цо аьлла. Хьан доьзална таг хетар яц цунах хьо? ХетӀа хьо чу а йолий, дӀа а лачкъа Ӏе котам. Доккха хьан дайша хӀун яздинчарал, ЛДПР-ал дӀайолу хӀума ший, хала йолург таг яций бохуш, хетӀа хьо? Буцал боцург нохчи ваций бохуш, цӀог дойуш цхьа суьйлий яц, уьш юьйлал лелаш. Чуьра ара а аьлла, таг ца хили кхуьнах дош аьлла царна дуьхьал. ХӀокху чу Ӏа а йогӀуш, тхуна петушица дам чӀогӀа кӀентий ду шу. Это, кхаба деш, тӀе тилнашкаш летош. Дала мукъалахь, оха шу и дин ду, и дахкаделла дин. И шу хӀора доьзална дӀадовзар ду, вай царна дӀа а кхачор ду, шу нах йоцу хӀумаш чу а йогӀун, ша чохь еша а еш, и диларш ю а, просто шайна признать дан а ца еш. Шу доьзалшна ма гӀора догӀу шу нах йоцу. Шу цхьаллиг цхьаъ таг йоцу. Шайн доьзалшна нах хетар яц шу, Дала мукъалахь. Эм хир ду шуна. ДӀа а лоцу, Ӏад тӀе чу а йолий. Нах йоцу хӀумаш. Буту, марша вогӀийла, Буту. Да, цхьа сайханний цӀераш йохуш яц хьуна, Буту, нийса цӀе ю хьан, дика йохуш цӀе ю хьуна. Эцу хӀуманна тӀехь. ХӀокхара иза гӀазкхишна ма лиънехь дац, хӀорш жуьгташна а луьйр бу хӀорш. Иза гӀазкхишна ма лиънехь, хӀокхара мажош а дӀахоьцур ю. Иза гӀазкхаша лууш дерг любой хӀума дийр долуш бу хӀорш дац. Хьоьгий, соьгий дена а деттар ду хӀокхара, шайн мостагӀалла тухур дац хьуна цара, иза дац, шайн мостагӀий хӀума ала ца яхь хӀорш дац, варш шеш ма-дарра ду. Ду гуттар а ца лаьтта кхин хӀума, лаьттар ду аьлча а со ца теша эцу хӀуманна тӀехь. Дац, бакъ дац, иштта ца хуьлу. Нохчий ву, Делах ца тешар долуш бара, я юьхьӀаьржа хӀиттина бара, я тешнабехке бара нохчий. мичахь хиллера. Хьо Европе вайн тӀаьхьа а бохуш дац, и боккха дуьненна хьалха а дац, вай бехдеш дац, иза гӀазкхаша деш дерг, любой хӀума дан а деш, хӀара блогерш балахь, хӀара политикаш балахь, хӀара къахьпанаш ша деш, иштта кхин суна ца цара кхин муха эр ду дац. Рамзанин лелуьйш ша дац, цхьа моьттур ду, Рамзан отдельное государство йина Ӏаш ву эццехь дац. Рамзан сардина бохуш дац, и цунна лелуьйш ша дац, хӀара къахьпанаш дац. Иза гӀазкхаша деш дерг ша дерг ду-кх цара. Ца догӀу цара нохчийн хӀума. Цундела юьхьӀаьржа хӀуьттур бу ахьа ма-баххара. ЮьхьӀаьржа хӀуьттур бу. Дала мукъалахь. Не, шен доьзалга тахана ша и хӀуманна тӀехь хьанна хьаверза охьахаалла. ХӀара цхьа а пайхамар яц шуна, хӀара таг яц шуна. ХӀара со тӀехкхиъна шуна, оха кхо наха дуьйцуш дерг бакъ ду шуна, аьлла, шен чохь хӀара дӀа а аьлла, шен доьзал маьрша ца боккху цо, шен доьзал лайш кхиош. Кхета, маьрша ойла ца буьтуш, цхьана Аллахо ягорий, хӀун ядигирий, Аллахо къаьхьа дидийр ду, Аллахо ни хрена йийр яц. Аллах шена а догӀун доцуш Ӏаш ю, цхьа аят ду шуна, 47-я сура Мухаммад, 7-й аят. Помогите Аллаху бохуш. Представь, дайш? Аллах гӀо доьхуш ву. И хӀун Дела ву? Суна хьашт вац гӀо оьшуш волу Дела. Суна вевзаш волу Дела цхьанне гӀо оьшуш вац. Суна оьшу, сан даго, сан сино къобалвеш волу, со тешаш волу Дела цхьа хӀума оьшуш вац цхьаьнгара. ХӀара хӀун Дела ю шен? Помогите Аллаху. Нисса хӀара вара хьуна, короче, тӀевазалла виснарг, домовой книжкан. Вай гӀо даза виснарг, хӀара вара-кх нисса. Аллаху. Аллаху цхьа хӀума ца йо. Хьо 400 лет хьо къоман орцахам ца елла шу, Аллах. Ӏарбошийн гӀуллакхаш луш, занят ву и. Ва, везан Дела, орцахвала олучун, Дела орцахвалар вай къоман. Тахана шу придуркаш до нехан, Ӏарбо Дела яц, цуьнга доьхуш ю шу, Дела аьлча яц шу. Клоун грёбаный. Цхьа а дойтуш, юха дӀахьуш, юха аннулировать деш. Галволуш хуьлу кхеран Аллах, галваьлла кхеран. 80 раз дуй бууш ву Аллах Къуръан чохь. Представь, дайша. Дала хӀун дан оьшуш ду дуьйнаш дан? 80 раз дуй бууш ву Аллах Къуръан чохь. Клянусь падающей звездой, клянусь Господом. Представь, дайша, Аллахо клянусь Господом бо. ТӀаьхьара хӀун боху хаьий шуна? Не верьте тем, кто часто даёт клятву, боху. Просто ойла еш цу хӀуманна. Клоун грёбаный. Буту, и первый тӀом болуш хенахь дагадогӀу суна иза, вай тезетахь далахь, я маьждигехь рузбан дийнахь вовшах кхеташ далахь, иштта доӀанаш дора-кх, Деле дегӀа а доьхуш дац. Хьо баланех хьалда а бохуш дац. Мовлидехь далахь дехара иза доӀа, хила ма дезара вай нохчийн доӀанаш дара деш. Цигахь оцу хенахь дац, иштта Аллах вийца хаа а ца хаара, Дела вара. ТӀаккха и таг дӀаволуш хенахь, иштта доӀа дора, и доӀа деш хенахь, дехара, тӀебеана бала дӀабаккхахь бохуш дац. Масала, дара-кх и доӀанаш деш. ТӀаккха иза доӀо жоп а делира-кх вайна. ЮьхькӀам хилира вайна. Юхуш, хьабаьхкаш. Кхин цхьа а жоп-м ца делли цо, эца хӀокхеран Аллахо, ахьа ма бахара. Эцу маттахь ду и мел долу ма, вовшийн марзо йохийна вай хьанца, гергарло лело мегар ду дац ца хаьа вайна, хӀунда аьлча эцу тӀехьа вай хьанца лело ду, цара ду къестош нохчийн къоме хоьттуш дац. Вайна жуьгтий мостагӀий бу, украинцаш бу, гуьржий мостагӀий бу эр ду, хӀунда аьлча уьш керста бу аьлла, хотя уьш вай мостагӀий бац, хица ца вай мерза Ӏийна ду. Но цхьаммо а веана, иштта хӀорш керста бу шуна, хӀорш вай мостагӀий бу шуна, вайн АллахӀа тӀедиллина ду шуна ала хица. Мила вара хьехам беш волу? Яхьъяс санна, вайна жуьгташца, жуьгтий вай мостагӀий бу шуна, гӀазкхий мостагӀий бу шуна, керста вай мостагӀий бу шуна бохуш, нохчашка дуьйцуш хӀума Ӏелла, цунна нохчашка, жуьгташца, гӀазкхашца, эцу керста нахаца тӀом бе бохуш вац, оцу стага хӀун баха кхеташ вац, цаьрца вай тӀом балур бац, вай мостагӀий бу шуна бохуш, дийнахь буса хьехам беш нах бу. И гӀазкхашца тӀом бан ницкъ бац, жуьгташка вай тӀом бийр, я Ӏарбой тӀом бан, юха керста, хӀара дуьне керста дехкар. Уьш вай мостагӀий бу шуна бу, вай ахь хӀун де, тӀом бен ца бахьа царна долу арад. Нахам шайн мостагӀалла далахь Ӏад Ӏар, хӀунда аьлча уьш хьуна тӀелеташ ца хилча. ХӀара пропаганда еш ву, вай мостагӀий бу шуна. Вай делла мостагӀий балха цаьрца вообще дистхила мегаш ма дац и вайна. ТӀаккха Европе дахка вайн мегаш дац. Россехь Ӏаш ду вай, Россехь Ӏаш дуккха нах бу. ЦӀахь меллиг чу верза Нохчийчохь. Даха вай ког билла меттигера ма яц, вуьшта вай цӀахь дика а дац. Шунаш къуьйсуш, бошмаш къуьйсуш, вай цӀахь наха лела цхьаболу нах, и мел йолу меттиг хьалаьцча вукхарна ваха меттиг ца йолу, ойла йиш тӀехь я цӀено дан, я квартира эца ахча ца йолу, и стаг хӀун до, шен йолу хӀума дӀа а юхкий, Европе хьан воху. Европе хьан ван ахча вовшахтоху, кхуза ваха-м цунна ахча да дац, хьан ван ахча вовшахтоху гӀерташ дукха нах хуьлу вай. Кхуза просто хьан бахка. ХӀунда аьлча ахь цунна квартира эца цунна ахча дац. Латтам ахь цунна диттина а дац. ТӀаккха и стагана хӀун дуьсу? Европе хьан ван стаге хьан, ахь кечвеш ма вуй, хӀа? И керста хьан мостагӀа ву бохуш хьан веача? ХӀера вац, хьо тӀелаьцна волу стаг хьан мостагӀа ву баьхча. Хьо ву-кх мостагӀа хьайн къоман. И Яхьъя ву-кх, шайх Яхьъя олу-кх. Хьо ву-кх мостагӀа, иза къоман нормально хьехам ца беш волу. Хьо ву-кх мостагӀа, керста нах мостагӀий бу бохуш. ХӀера бац, хьо кхара тӀелоьцуш ду-кх вай, кхин цхьаммо тӀело. Вай цӀахь хӀокху бу бохучара, вай нохчий вай бала бу бохуш, вай телевизор чохь хьесточара цӀахь даха дуьтуш ма дац. Цхьаверг витарх гӀийла стеган деш хӀума дац и цара. Мархий баттахь цхьа пакет елларх дуй. Юха телевизорна хьалха велха а велхаш, Аймани, Рамзан хьесто дезаш. Пакет еллера, цара хьесто везаш вац. Кхара-м шаьш хьестаде ца волу, кхара тӀе камера ца ерзайо, хьо тафеле ваханчий. Со-м тафеле йоьдуш вац вуьшта, хаамехь болчара. ХӀокху хьан оьхуш болу тафеле оьхучара тӀе камераш ерзийна, даиман эца камера ерзийна латто е дукха адам бац. Кхара-м велха а ца боху кхара, шаьш хьестаде а ца боху. Но цхьа нах бу-кх вай, уьш мостагӀий бу боху, жуьгтий мостагӀий бу, дера бац. Суна цхьа хӀума хаьа, вай къам хила дӀадохалахь, жуьгтех вайна гӀо хир дуй-м хаьа суна. Вай нах хилахь ду. Вай нах ца хилахь, конечно, вай нах ца хилахь, хир дац. Тахана дуьйцуш дарий, ветеран дац, ДДС дийцира иза, иштта чулелхаш нах, чулелхаш, буквально кхо-диъ шо хьалха и ца дийцара иза, а иза тахана иза гӀазкхаша лаьара аьлла, и жуьгтий бех беш, и къанбелла баккхий нах бу-кх чулелхаш, ДДС дийций тахана дац, ИбрахӀимас масийттаза элий бахара, ас ла ца доьхха цигахь. Ну, и къанбелла нах а, вай хенара болуш болу нах а бу-кх дац, хӀинца тахана иза гӀазкхаша лаьара аьлла, и жуьгтий дац бех бан гӀерташ. И жуьгташа хӀун дина те вайна, вай нохчашна дина хӀума дац цара. Ну, иза гӀазкхаша лаьара аьлла, и жуьгтий бех бо вай, Палестинина тӀе хӀутту вай, вешан дайина долу бераш вайна ца го, вешкара дӀадаьккхина государство вайна гуш яц. Мила вала, мила вала, деш стаг вала, не имеет значения, дац, Европе ваххуьйшинаш дац, шайга политик верг, там, кхин верг дац. Иза гӀазкхаша аьлларг любой хӀума тӀе а лоций дац, чекхдоккху цара. Чекхдаккха дац, далам ца долу церан, дерий дац церан далам. ХӀинца Ну, вайна, вай керта хӀуттур бац и жуьгтий. Вайна цхьа хӀума а ца дина-кх и жуьгташа, дац. Вайна диний цара цхьа хӀума, дера ца дина-кх. Вай царна тӀом баьккхина бу, уьш дера бац-кх. Вай царна и дац, уьш цхьа хӀуьттаренаш лелийна цара, дера ца лелийна-кх. И тахана эца Абу Кириллега бохуш Ӏаш ву-кх со, дац, цара и паспорташ делла шайн под крыло хьаэцча, дац, юьхькӀам хир бара вайн. Уьш-м шайн хӀуманах жоп долу нах бара уьш-м, дац, оха дуьнен тӀехь, дац. Шайн къоман бала бу-кх церан. Шайн къоман бала бу-кх церан, эцу нехан. Шайн къоман бала бу-кх церан. Цара паччахь а ваьлла. Архо. Эцу Израиль тӀе хӀоьттина Иордани ю. Шайх Яхьъя цига а вахана, Иордани эскар ду церан, пачхьалкх ю церан, арми ю церан. Цигахь хьехам бан хӀунда ца йоьдура? Нохчашка тӀом бан беза, нохчий мостагӀ буца дера бац. Иордани тӀе хӀоьттина, Иорданис тӀом а бина цаьрца. Иордани хӀара цига а вахана, хӀара къамел дан волу цара таӀийна чу вуллура, эй, накъост, хьо хӀун ду аьлла, тхоь тӀом бе баха цаьрца. Хьо мила ву мукъане а. Египет ю тӀе хӀоьттина Израиль. ТӀом бе аьлча, цара таӀийна Египтехь чу вуллура, хӀун де баха, тӀом бе баха тхоь, хьо мила ву эр ду-кх. Хьо мила ву, тӀом бе баха тхоь. Хьуна цунна хӀун хир ду, цунна жоп дала, цхьамма АллахӀ бара бохуш. Царна хаьа АллахӀ хӀун боху. И хӀун ду, мел дан хууш ду. Сири ю-кх тӀе хӀоьттина. Тахана Сири тӀом бе баха, Сирехь тӀом бийр бац-кх Сири. ХӀокхеран до коьртеш дохуш хилла волу Жилани ву, Гилани ву, и ву-кх цигахь. Сирис тахана Израиль до тӀом бийр бац шен бетта тӀе тухур ю хууш. Тухур ю. Ливан ю лакхахь хӀоьттина. Ливане тӀом беш, Ливан тӀом бийр болуш яц. ХӀара стаг нохчашка вай мостагӀий бу. Израиль мостагӀий бу. Европа, Америка, меллиг оьцу юкъа оьцуш. До Австрали ю керст, Канада ю. До Южный Америкехь ю керст пачхьалкхаш ю, Бразили меллеш, Перу, Уругвай, Парагвай дукха ю, Аргентина, Чили. ХӀокхо нохчашка массаьрга тӀом обидеть бойтуш ву кхара. Массарна дуьхьал дац. Ю гӀазкхаш вахтаӀийна ду вай, вай уьш мостагӀий бу шуна. Вай дийша йиш йолуш дац шуна. Самаваьлча хьуна хьайн мостагӀий мила ву хаа веза хьуна. ДӀавоьдуш ченний хаа деза хьуна. Сабар дара хьо накъост. Хьо сан накъостий балале дойллера хьо, шолгӀа тӀом балале хьо эца, хӀара тӀе дан деза, джихад дан деза баьххарг хьо ма ву. Шу санначара динарг, ахь цунах жоп ма ца делла ала нах ца хилча, хӀара шайх бохуш цхьа наха кхунга ладугӀуш, хӀокхунна хаза дешнаш а язда, я шена хаза дешнаш яздича цхьа наха, ша действительно цхьа шайх ву моьттуш. ХӀара санна нах балале бойла вай. ТӀаккха совца, хӀара нах совцо вайн ницкъ бац, цундела и цӀахь Кадыров Ӏедал ду, хӀара хӀумаш кхуза йолу йоддела, хӀара хӀумаш ю. Конечно, нохчийн къам маьрша хуьлийла дац. И къоман сагатдеш йоцу эца юккъехь Ӏовдалмаш яьржаш дуй? ХӀокху цхьаьна тӀедиллиний вайна, хӀокхаьрца тӀом бе аьлла, Иерусалим хьайоккхур ю бохуш, эшарш лекхаш, схьалоькхуш яьлча, конечно. Жуьгташ вай дезийла ма дац. Муцараевс Иерусалим бохуш, эшар лоькхуш волчу, юха цунга наха ладугӀуш, ара юха 12 тысяч маджахедов бохуш, дохкуш волчу Израиль хӀара а ма бу, хӀорш а ма бу вай мостагӀаш тӀехуьттуш аьлла, вай деза меттиг ца юьту-кх вай. Ца юьтуш берш муьлш бу? Эца гӀазкхаш йохкийла и Кадыров вер, хӀунда аьлча гӀазкхийн политика йоцу Израильца Ӏоттийла. ТӀаккха хӀара шайх Яхьъя хӀарий, хӀара хӀумаш яц, хӀара хӀумаш мел йолу агӀор уьш цхьаьна а тоьхна, хӀара мусор юй. Цхьа галич йохкалуш ялар ду, уьш галич ю йоьхкина, хӀара хӀумаш цхьаьна еза шуна аьлла. Уьш цхьаммо хьаоьцур яра аьлла ца, цунда шайна пайден, шайн къоман пайден ца луш цхьаьна хир яц. Витамин, хӀинца цец ма волий хӀокху хӀуманна тӀехь, в каком смысле? ХӀинца хӀара Ламаев ву, хӀара Тумсов ву, кхиверг ву, массаьра а дац, журналисташ дӀа а кхойкхуш, интервьюш ло кхара дац. Эцу чохь интервьюш луш хенахь гуттар а дац, эцу Рамзане луьйш бохуш дац. Цхьа моьттур ду и Чечня отдельно цхьа государство ю иза, дац. Эцу Рамзанений, Рамзанан бераш дийций аьлла, ваха ховшорш а дац, политический деятельш балахь, хӀорш балахь, какая разница, дац? Ну, факт ю цхьа, и ша волу журналист Украинехь верг а, хороший русский балахь а, дац, ша верг а и Рамзан вийца лууш бу кхуьш, дац. Дац, цхьана хӀуманна вай коч баккха гӀерташ бу-кх уьш, буй? Цхьа отдельное государство ма яц иза, российский ма яц иза, цо ша ма аьллий, ша пехотинец ву, если что, я в кусты, аьлла, цо ша аьлла ма ду и хӀума. ТӀаккха цхьа и отдельно йолуш санна дац, хӀара хороший русский бу арабевлла, цунна луьйш. ТӀаккха и хӀорш а бу, вай блогерш бу, именно цунна хӀума ала гӀерташ дац, кхин моьттур ду и гӀазкхи государство яц, моьттур ду и оккупированный яц. И дийца а ца лаьа кхарна, важа дийца а ца лаьа кхарна. Именно дац, и нохчий бех бан, юха и нохчий дац, Украине эшахь, Украине дохуьйту вай, Сири эшахь, Сири дохуьйту вай. Любой метте чукхуьссур долуш ду вай, тахана а хьастагӀа ма дийцар дац, тахана и зударий маре бан меттиг йоцуш бу, тӀаккха уьш цхьана агӀор Ӏарбошка бахана, цхьа агӀо лелор хир ю. И вай бераш дукха дойуш мел йолу агӀо. А хӀорш бусулба а хилла, тахана дац, цхьа нах хилла дац, цхьа представление яц сан эцу хӀуманна тӀехь дац, гӀазкхиш, я украинцаш, журналисташ, хӀара мажош йина йолу, хӀара хӀумаш муха кхойкхур бу эцу чу, хӀун дан аьлла кхойкхур бу уьш, дац? Интеллигенташ бу аьлла кхойкхур бу уьш, современный бу аьлла кхойкхур бу уьш, я политически развитый бу аьлла кхойкхуш бу уьш. И мажош йина болу нах, даже ПАСЕ чу бан гӀерташ бу уьш, дац? Джамбулат санна болу нах. Цхьа настолько дац, бездарно дац, чӀогӀа новкъа догӀу суна дац, аса-м ала а волу. Со-м колхозник вара дац, со-м хӀуманна тӀаьхьакхуьуш вацара, но всё равно хӀокхара лелош дерг дац. Цунах ца веша со, Делах ца веша. Бото, хьан пурбан царна цхьа хьадис ду. Короче, Муслим, Сахих Муслим чохь 146, 145, 146 ду иза. Сообщается со слов Ибн Умара, да будет доволен им Аллах обоими, что пророк сказал: «Поистине ислам начался чуждым и вернётся чуждым, как начался, соберётся между двумя мечетями, подобно змее, которая сворачивается в своей норе». И достоверно ду и, хӀунда аьлча цуьнан тешалла дина просто дукха нах бу, Абу Хурайра ву, Умар ву, в общем, дукха нах бу цуьнан тешалла дина. И хан юй те моьтту суна, цуьнан тӀееанарг, хӀунда аьлча кхин къам нах шайн ден урамашка дӀабоьлхуш бу-кх. Тунисехь бу, Мароккехь бу, шаьш эца Саудехь бу, кхечахь бу, цхьа начало йолчунна тера ду хӀара дӀайоьдуш. Ну, и хьадис, этот хадис передали аьлла дона, имам Ахьмад вуй, цуьнан 2/389 ю, Муслим ас ма аллара, 145 ю, 146 ю, Ибн Маджах 3986 чохь ду, со слов Абу Хурайры, имама Ахьмада, 1/398 ду, ат-Димири 2755 дона, ат-Тирмизи 2629 дона, Ибн Маджаха 3988 дона, ат-Табарани аль-Муджахид аль-Кабир, или я йоду, 100081 дона, со слов Ибн Масуда, Ибн Маджа 3987 дона, со слов Анаса ат-Табарани дона. Короче, до чӀогӀа ду а кхидӀа дегӀана, тӀаьхьарна олу ас. Шейх аль-Албани назвал это хадис достоверным. Это Сахих аль-Джами Сагир 1580, Миштук Сабхи 159. До того дукха чӀогӀа ду ара, нийса ду ара, бакъ ду ара аьлла, тешалла деш бу-кх уьш, дай. Лаьхьа бу боху цара, лаьхьа юхаберзор бу-кх Да, да, как змея, дон, сворачивается в своей норе, свернётся боху, дон. Как начался, так и закончит. Нохчий маьрша дойлча, тахана вай маьрша дац, цундела маьрша воцу стагана тӀехь хӀун дойла ю, тахана маьждигаш ас ма аллара, вайга хоьттуш дина дац хьуьжарш. Ӏедало финансирование еш долу ма, это государственная программа. Ӏедал программа хоьттуш дац. Цунах завод, фабрика ца вел. Ас ма аллара, Европе вохуш волу стаг маьждигаш, ламазаш ца дойту аьлла вохуш ма вац. ЦӀахь ваха ца ло аьлла вохуш ма ву. ХӀунда аьлча хьо одиночка валахь цхьаъ, но хьан доьзал гучубаьлча, доьзал кхаба дезаш ма хуьлий хьан. А доьзал кхаба вайна хӀумма дитта ма дац. Тахана военный структурашка хьалха со цӀахь волчун балха дӀаэца бохуш ахчанаш дахара цара, балха йоьдург военный. Ситуация муха хуьлу. ДӀа ца эцара. ХӀора цхьа структуро теттина ахча дара, дуккха нах бара ца оьцуш. Заявленеш язъеш, хьа ца оьцуш ахчанаш дохуш. Цхьаберш дагадогӀу суна. Россия вахана, хӀинца эца Россия хьа ца оьцуш хилла волу стаг вуй, Россия даже. Украине тӀом балар цара сразу хьаэцнера цара. Представьте, вай цӀахь хӀотта ца велла, и балха хилла, иза дӀаваьккхина, иза юхана еш ду, пенсия хӀоттор дацара аьлла, дослужить дан ма дезий цуьнан. Иштта нах бара. ХӀокхара дӀаваьккхина, хӀунда аьлча шенаш хьаэца болийна, хӀара дӀаваьккхина. ХӀара волчу хенахь кхуьнан стаг ву хьаькам, кхиниг хоьттуш вара, хӀара санниш дӀа а боху, и шенаш хӀиттабо. Шен юьртанаш хӀиттабо, кхиниш хӀиттабо. ТӀаккха хӀокхунна йисана хан ма яй. Ай хан ца яьккхича, пенсий хир дац кхунна. Ица тӀаккха ворхӀ-бархӀ шарахь. Ва, ши-кхо шо дисна кхунна. А, шо ду моьтту цунна, допустим, дисна. Шо дара те моьтту. Точно даг ца догӀу суна цунна дисна. Ши шо дисна, дисна. ТӀаккха пенсий хир дац цунна, ма йисниг дӀа ма даьллий цунна. ДогӀуш зарплата дӀадолу. ТӀаккха Россия йоьду, цигахь ца оьцу кхин хьан. ТӀом балар цара хьаоьцу цара, сразу Украине дӀахьажийна. ХӀара хьаэцна сразу контракт яйтина кхунга. ТӀом баьлча сразу хьаэцна, контракт йина Украина цигахь вийна. ХӀинца хьовсал вай молодёжь военный долхар. Тахана военный гӀур вац цхьа а. ХӀунда аьлча сразу Украине хьажор ву. ХӀунда аьлча хӀара контракт йинарг хьажор ву, до СОБРехь, ОМОНехь, О, хӀокхеран тешаме болу нах буй, нах хьийзош, бойуш, ток етташ хиларш хьийзор бац. Уьш Кадыров шен Ӏедал лардан безар. Хьо тахана со балха вогӀур ву аьлча, хьо сразу балха хьаоьцур ву-кх хӀинццалц. Хьо ца оьцуш хилла, шарашкахь тӀеоьхуш хилла волу стаг вац. Хьо хьаоьцур ву-кх тахана. Оьцур вац хьуна болх хилийта аьлла. Хьуна сагатдеш, хьо хьайн доьзал кхаьбна Украине дӀахьажо. И Ӏедал Ӏедал дуй? Дац де. Иштта дуккха кӀентий иштта дӀахьежийна байина-кх церан. И болх буй аккха? ХӀокхара военный белхаш бу вай. ХӀинца чаьш йина, чаьш йина. Чаьш йина, хӀунда аьлча дӀахьежо нах. ХӀинца мила-мила военный гӀур ма вац, сразу дӀахьажо, дрон ма ду хьоьга хьоьжуш, кхо-диъ дрон ду. Кхо-диъ дрон ду-кх хьуна, именно хьуна кечдина ду-кх. Ца оьцу стаг аккха. ТӀаккха хӀун дан деза, нехан цӀера хьалехьош бу-кх. Иштта хьал ду-кх вай. Даьхка довр дуй те вай? ТӀаккха суна бах, вай нохчий хуьлий? Маьрша хуьлий? ТӀаккха вай дин юкъера арадовлур ду. Вай нах далахь. Но пакистанцаш, афганцаш, до йеменцаш бовр бац. ХӀунда аьлча нохчийш йоккха разница ю. Царна мегаш ду и мел долу осал хӀума, цара лелош ду и тахана. Уьш ша бусулба бу тахана, нохчий бусулба бу бохуш бу, нохчаша цара лелош яла 7 шо кхаьчна, 8 шо кхаьчна йоӀ ял ца йо. Нохчий ма ду шаьш бусулба бу боху. Цара ял йо, это для них нормально. 8 шо долуш волу стага 8 шо кхаьчна, 10 шо кхаьчна йоӀ ял йо. Царна нормально, цара и дин дуьтур дац. Уьш нохчий бац. Йеменехь ял йо, 7-8 шо кхаьчна йоӀ ял йо цигахь. 7 шо долчу. Цара дин дуьтур дац, царна нормально ду. Нохчашна нормально дац, вай нах хуьлий, вай маьрша ду, дуьтур. Ну, хӀара вай маьрша ца яккхийта гӀерташ, хӀара шайх Яхьъя хӀара бу. ХӀара хӀокхахь хӀара цхьа нах бу, вай маьрша ца довлийта гӀерташ. И къам маьрша бохург ду, и хьуна коча делла, и боьхалла, цунах дӀавала везаш ма ву. ХӀара хаза ду бохуш хьуна коча. Хьо тахана маьждигехь хӀунда вацара бохуш. Хьо маьждигехь ган ма ца гира суна. Иштта хуьлура кхин, иштта кӀеда ча, иштта маьждигехь хӀума вац, ган ма ца гира. И хабарш дӀадовла дезаш ду нохчо. Нохчо маьрша довлий дин дуьтур ду. ХӀунда аьлча вай тахана дин метта нохчо хӀумаш дийца дуьйлур ду. Ахь олийла хир ду. Хьан вел молла йой, ахь хӀара дин хаза ду бара, вай гӀиллакхаш цхьаьна дохуш ду бара, хьан дийцахьа вай догӀу. Хьан цунга олийла хир ду. Тап аьлла дӀатуьйр ву, молланаш совцо вайна хала хир ду. И моллам шен зарплата ца делчахьана, ша Ӏад Ӏийр ву, цхьаберш бовда безар бу молланаш. Вай нохчалла дуьйцийла хир ду, вай довлур ду. Цундела 1,5 миллиард бохуш болу нах бу, царна мегаш ду шуна. Мавританехь дин цара дуьтур дац, царна нормально ду. Нигерехь дуьтур дац, царна нормально ду. Суданехь болчара дуьтур дац, царна нормально ду. Нохчо дуьтур ду, дац. Вай хӀумаш дац. Дукха хан ца йисна, Дала мукъ лахь. ХӀара мел ахча даьхна маьждигаш, аьрран дойуш ахча ду, кхин нохчийн къоман пайден доцуш. Вуно дукха хан ю-кх суна хеза, и маьждигаш хир ду, чу воьдуш стаг вац, чу воьдуш стаг хир вац бохуш. Дукха хан ю-кх шуна хеза, и хир ду, чу воьдуш стаг хир вац, цу чу мила гӀур ву? ХӀара ма-дарра дойуш. Цундела иза къоман пайден дерза дахьара аша и ахча. Могуш воцчун молхан, я лоьран цунна оьшуш лор оьшу, цунна мол ца оьшу. Но Къуръан лерге, Къуръан деша деза. Могуш воцуш доган Къуръан хӀумма ца хуьлу. И пайден далахь Европехь доьшуш хир дара. И лор хила меца лоьром 20 шарах, 20 шарах, какой 20 шарах? 11 шарахь школехь доьшу цо юкъа, медицинский 6 шарах ду шуна, юха ординатура йоккху шуна цо. Ординатура яьккхича специалист вац шуна, только начинаешь шуна специалист. Там 25-30 лет хан ма ю стагана. Но лег Къуръан деш, гӀоле хуьлуш волчу, цхьаммо лоьро деша оьшуш ма дац. Иштта дукха вай долу-м дац, чу са ца даийта гӀерташ. Вай дин дац. Вукхара дӀалелавар, вай лело ца оьшу. Вели со дистхилаш. Вайна юкъара-м дӀаяккха, ца яккха, хӀума яцара, бусалба дин дермо яц. ТӀехӀоьттина болу ницкъ бац. И дӀа а баьккхина, хӀара цхьа головкаш йохур ю шаьш бохуш, петухи чет вообще. Ай, вала, хьо хьан головка кхечира. ХӀу бо. Хьан дуьйцуш йолу пайхамар педофил ю аьлча, сан головка хӀунда бохуш бу? ХӀокху хьан Бухари, Муслимс боху педофил ю. Головка яхар боху, шен сурт гайта деза. Сурт гайта деза. ХӀунда аьлча дехар доций вай цаьрца дуьйцур ма дац. Дера дуьйцур дац. Хьан валлин хӀу яхар. Кхана алийта, хьан вари хӀара сурт гайта деза, ша мила гайта деза. Кхарам атта боху, шаьш тӀе латина болуш санна. Головка. Головка иштта боккхуш ма ца волу. Нохчаша просто дин тӀехула беда доцуш головкаш, хӀумаш йохуш нохчий цӀа ца лел. Нохчий цӀий хьарчийна хила везаш ву. Кхин цхьа а бахьана, нохчаша ва нохчий ве, кхин цхьа а бахьана дац. Иза дукха деш, и чӀир шийтина ю. Эр юкъ. Минимальный. Юкъ цига юха яа чӀир ша нохча. Ша вийна. Динехь микаш ду кхара, дах дела дуьйцу кхара шайн. Динехь микаш ма ду кхара, дах ма дах, тахана дохуш ду. Тахана Нигерия ду, ладугӀуш ду со. Коьртеш дан тову аьтта доху бах. Суданехь коьртеш доху. Микаш ду динехь? Церан нормально хӀума ду. Цундела уьш бусулба ма бу, хӀокхара боккхур бу де. Уьш нохчий бац, уьш бусулба бу. Кхара кадаьлча-м кхара дийр ду, но тахана шайн сурт гайта деза, хӀунда аьлча кханара сурт хийцаделча, хьо таг вуй, хьо къоман мостагӀа хила ву ала. Гайта шайн сурт, чу веанчо шен сурт гайта деза. ХӀунда аьлча ас сайниг гайтина. Ас со мила ву хаийтина, хӀунда аьлча цара позици ю шуна, со хӀара ву шуна, аьлла, сайн юьхь гайтина, цара сакхетам бу шуна. ХӀунда аьлча шу кхана къоман ямартло ца яц, со гучуваьлча хьо вуй эр ду соьга кхана, хӀуъа хийцаделча хьо ма вара хьалха къамел динарг. Шайн иштта ала шаьш нах далахь, кханенна хӀара сурт хийцаделча, шайн сурт гайта деза аша. ХӀунда аьлча шу кхана юха ямартло ян гӀертара, со вацара дӀалучу къанох позици хийца доккхуш ю. Шу бусулба динехь ямартло микаш веца, Магомедс йина ямартло. Цо меца боьрша нах ял дукха-м зударий, бераш хьийзийна цо. Боьрша даггара хилла а вацара. Хача эйла хилла юкъ, и тотакх пайхамар бохуш, элелаг. Цхьана меттехь тега хӀума дац цо лелинарг, цхьана меттехь. Адамал яц цуьнгахь, гӀиллакх дац цуьнгахь. Доьналла, эхь, цхьа хӀума шен дош лардеш яц, дуьйкъар беш вара. ХӀунда ца хьо? Со хьажийра, хӀара санна дӀаяьлла хӀума дуьнен тӀехь хила а хилийта цӀа аьлла. В истории. ХӀара санна дӀаяьлла хӀума цхьана меттехь юьйцуш ца хезна-кх суна. НадолгӀа суна дукха Аллахо кафирш царна дукха охьа ма хиъша аьлла соьга. Кафирш сан кхин Ӏийша яц. Со TikTok чу сайн бусалба вежарий болчу дӀавоьду. Гинера йон сурт. Там искусственный интеллект лаьккхина хила дуй, гинера йон. Вай тайный поклонникаш бу кху тӀе. Ас и искусственный интеллект цара даьккхина цара, вай даьккхи, иштта ца хилча хуьлий, гуш ма дай, бакъван сурт доцийна гуш ма дай. Ледар ду, ствол ледар ду, витра. Шишнаш бакъдерг аьлча хаьа суна, иштта цхьа вайна закуска йиллинехьара цара дика хир дара цига, закуска ца хиларна. Хезарца хӀоттина суаллигахь, суал чӀогӀа ледар ду цигахь дерг. Сагатдеш бу нах, пекъарш, пекъарш. Иштта пайда боцуш лела безар бу кхеран. Вай цигахь муьлш ялла доций, хьанна гуш вай нохчий. Я дукха, иштта борш боцуш, пайда боцуш лела безар бу кхеран. Аккхош нах бу муха боху, хӀара хӀумаш нах ю муха боху. Иштта пайда боцуш лелаш дуй. ХӀорш вайца лела ца, шош хьанца ма лела, зуда елха зудчунца лела, таг волу тагца, теш бехка боху, хӀуъу до шен чекхдаьлларг. Аса вайца хила Ӏаш ма дац, вайн къоман дин хӀума дац, вай къоман дуьйцуш ду. ХӀорш иштта дӀалелаш, по жизни нах йоцурш яц, иштта юмаш лелош иштта. Лелаш ю-кх. Вай цхьаьнца хӀума дац, вай нохчийн къоман ду-кх дуьйцуш дерг. ХӀара ца дийцчахь, вай ца дийцча, кхин дийца нах боций вайн гуш бу. ХӀокхара и динна дуьйцу, эца кӀел нохчалла а юлли, эца кӀел а дулли, цунна нохчалла дац. И дине хьоьшуьйтуш дуй, иштта дуьйцу кхаьрда нохчалла. ХӀунда аьлча ша нохчалла йийцош нах бац. Ца баьхьалш и нохчалла йийца дуй. ХӀунда аьлча и нохчалла дийца долу дела, и шиъ цхьаьна ца догӀу. И нохчалла, эца динан лакхара ду, хӀунда аьлча дино магош дерг нохчалло мага ца до. И дийца ца яхьара нах, ах цхьаьна буьйцуш хучу кхаьрна веза ца веза. Вай цига къаьркъанаш муьлш ца лело, кхаьрна шишнаш хьалха дахкар дац, алкоголикаш яц, цхьа хӀума дац. Забар вай ярх къаьркъанаш муьлш лелаш цхьа хӀума дац. И шайн пайда боцуш лелар ду кхаьрга гойтуш. Нах йоцурш кхин хӀун эр ду? Нах шуьйх хила гӀерташ ца хилча, шу нах ю аьлча, шу хила гӀерташ ца хилча, шу нах хир ма яц. Шу не лела а ца хаьа, хила гӀерташ шу дац. Нохчий ма аша лелош дац. Кайфа хьалак, жиддан жайдди, жизакал хайра бохуш, Сулаймана ваьлла лелаш хилча тӀаккха. Тузик кукъ, кайфа хьалака бохуш. Шу кхаьрга хӀун нохчи, хӀун кайфа хьалака? Нохчи кайфа хьалака, жиддан жайд бохуш, лела нах ма бац нохчи. И баха волавелча уже нохчи ма ца волу, шен деш дитина, шен дешнаш дитина, кхин дешнаш дийца волавелча, таг ма ца волу. Иза ду нохчашка дуьйцуш. Дац, я Ӏарбашка дийцчий дара цхьа хӀума, жиддан жайд аьлла. я كيف حالك. Нохчашка дуьйцуш ву-кх. ТӀаккха шу нах ду аьлла, хьанна хетар ду шу нах? Яхь ду. Ветеран, хӀинца-м ас иштта Ахьмад-Хьаьжа некъ нийса буй, баций аьлла ца боху, цхьана хенахь Ахьмад-Хьаьжа некъа тӀехь ду аьлла, иштта цхьа движение яра-кх церан, шайтӀанаш дойуш дуй бохуш, ваххабисташ бойуш бохуш. ХӀинца дукха ма яра, даже дуьхьал Ахьмад-Хьаьжа некъа тӀера дӀабевлла цӀернаш. Вообще дукха ма ю. Даже подлиза хила лелаш вай цӀернаш. Ахмедал хьалха дукха хӀиттийра цара. Цул хьалха Кошман вара, мила вара? Газимиева яра. Ахмедца долийна хӀумма а дац. Цул хьалха. Аса вообще бо, аса хӀинца Кадыров Рамзан уьш, Ахьмад-Хьаьжа некъа тӀехь ду бохуш, шайтӀанаш дойуш ду бохуш, цхьа хӀумаш йийцина. Йо, раз яла до, цхьа пхи-ялх шо ма даьлла до, и Ӏарбоша мотт йохуш, церан ахча ду бохуш, уьш хьаяхкош, цига дӀабилхаш, хӀинца уже до. Цигахь ахча ду, ахча ду цигахь, аккха бовда меттиг ю кхел езаш, до ахча отмывать дойла ю кхел цигахь. ХӀунда аьлча Россия, бизнес ю кхел, Россия долу ма ахь цигахь ахча чу тоьхча цигахь мича хенахь цара ас аьлла, хьо опалу йо хийца волавелча, хьан юьрмаца леладойтур дац. Ӏарбашца цигахь ахча отмывать дан, ю вада меттиг водуш хилча, ахча цигахь хила дезаш долу, вадар волу меттиг юй. Бовда безар болуш ду. Ну, цара-м хьалур бу. Ну, Интерполо хьалу аьлча, американцаша аьлча хьалур бу. ХӀокхарна и шайн хӀуманна дола деш, нохчийн хӀума хьалхадаьккхина оьхуш бац шун гергарло, шайн хӀума дуй до, шайн хӀуманна ойла еш. Тахана тӀехӀоьттина долу сурт Путина а ца моттара, тахана хӀара сурт Россия хир ду, шайна и хьал хир ду. Кадыровна а ца моттара. До шаьш Украина чу боьлхучийн, до Киев тӀекхаьчча, уже Киев гагуш хила болу нах буй, шайца хьайоккхур ваьлла. Ца моьттарг ца хилла-кх, яккха ца елла-кх, я яккха нах ца хилла цигахь, бала безаш ма барий, хьаяккха вани, вада а ца воцуш. О, маьрша Ӏаш паччахь туьха хьаяккха вани, хьайн бетта ум тоьхча, вада а ца воцуш, о, хьайн чекхвала цигахь. Хьан бетта ум тоьхча, ведда-кх. Хьан кхераме ду суна кхузахь аьлла, дац юкъара, вуьйр ву, лаза а вийр ву со аьлла, ва хьо. Хьайниг чекхдер долу хьо борша а ваьлла, вахана вац тӀелетто. Хьо цхьа таг ваьлла, вахана вац цо дов эццана. ХӀа, йо, бетта йо, вот, хьо кхел, лаза а вийр ву, вуьйр ву со. Вот, вот ма вот, хьо доьналла долуш, эццал арми ма йош, вахана вац. ХӀа, иштта борша ма вац со. Вот-кх сразу. Ца моьттарг хилла-кх. Ас бахьа шайн тӀелеттехь, чу дов етта, нехан чу даханехь, вада ма вада, ахь хӀун до? Дуьхьало йича, дац, хьо таг вац со. Кадыровцаш ма бовда, шу до, дов хӀунда до, нохчий ма до шу, нохчий къам юкъа ма озийна шу. Нохчий цӀе бех ма йина шу, дов хӀунда до шу? Шу цхьа а вадиш йош ма вац. Джихад баьхнарг вац цхьа а вадиш йош. Дагестан чу иккхина волу таг Нохчийчуьра вадиш йош вац. ТӀом боцчийн тӀе а летта, мостагӀан тӀе а летта, тӀом дӀа а баьлла бохкучийн дов эцна вагӀан, дов даьккхина. Юха бетте хӀума тохийча, ведда Европе ваца веза. Ша даьккхина долу дуй до, Нохчийчохь дитина цара. Юха нохчий хӀаллакбочийн ведда Европе ваца веза. Ахьа дов даьккхинерий, хьо варий дов даьккхинарг, со вац. Хьан дов чекхдаьккхинарг хилахь. ХӀа, вуьйр ма ву со, хӀара хир ма ду со. Вот-кх. Ах, кхин яц ечу кхузехьа баьхка Турция вагӀаш. Ю, дойнаш кхийгӀа уже кхидӀа муха кхийгӀа ду, хьалха санна Израиль тӀом бийр бу вай, Россица бийр бу. Керст мас дуьненца бийр бу. Ва сабар де, хьо ма я да, я дӀаяхана, йолуш шу ма йо. Хьуна эхь хӀунда ца хета? Эхь, я ма яц, бусулба динехь, я ма яц. Но нохчичун хаа ма дезий, и догӀур дерг шена догӀур дуй. ХӀара газ еччи, и массерий водийла ма дац Нохчийчохь. ХӀара-м йодур ю хӀара газ. Ну, ахьа тӀом бира, хьо герой хир хилчи, ахьа эца къоман сингаттам бохьуш ма бу, ӀатӀе. Шу ӀатӀечара къам даха там бара. ХӀа, Ӏайша йош ма да. Доца методичка язйина ма ю, Магомедс аьлли, Аллах аьлли, цхьа хьадис дуй бохуш дац. Цхьана хьадис язйинера, аят дара бохуш, нохчий къам дала а делла, дӀадала йиш йош дац. Юха эца нохчий къома суьйли, гӀазкхий мел верг чу хи эца, хьан махкахь бехаш бош. Хьо дурак яра аьлла дуй? Ахьа мел болу къонахой байа а байийтина, юха нохчий зудий кхечаьрга маре а оьхуш. Бусулба вара и бохуш дац. Ахьа хьайнаш байта хьан бошнах байа а байийтира, хьайн зударий маре дӀалуш бу, Ӏарбашка, курдашка, хьанга бусулба ма бу уьш бохуш дац. Ма эхь дуй, нохчий шайн зударш кхечаьрга дӀа а яхийта буьйлу, хӀунда аьлча хӀокхаьрга нохчий кӀентий кӀел кхийсина. Юха зударий биснарш дӀалуш бу-кх. Бусулба ма бу бу. Эцу наха йо ма дала вар вуй, дера вац-кх. Я муха не хӀуьйту иша? Я дов со TikTok чу вид, зажим Аллахьан жилет цахьа. Аллар вац, цхьанне. Дика дахийла, марша. Маршал ду баха. Вад валлахи. Марша вала да бертий. Шу кху чохь кафирский цхьа нохчо хӀумаш бен ца дуьйцуш. Соьга шуьца охьа ма хиша аьлла, дукха охьа ма е. Дийца мел дукха ду вай. Вай бусулба дийцар, дисна ма дац вай. Ара буто, ара цхьа несовершеннолетний бохуш долу, и цхьа подружки постеснялись, спрятались бохуш и долу, и хӀума дацара. И спрятались бохуш. 6130, Сахих Бухари ду. ХӀинца хьожур ву ша, ца хӀу. И стеснялись аьлла, уьш хӀунда дӀабахана аьлла, цхьаммо шай цу хӀуманна анализировать дина ойла йой те? Дела, вайна ма хаьара хӀокхара. Прямо сунтхошкахь, хӀокхо динарг хаа ма хаьа вайна, тӀаккха шен чохь кхо хӀу лелош хила хир ду вайна. Прекрасно хууш ду. Тунда, туннан долчохь кхо динарг вайна хууш ду, тӀаккха шен чохь и кегий бераш дара аьлла, хӀара Ӏад Ӏийна хир ву аьлла хета хьуна. Цундела уьш бовдуш хилла хӀара, хӀара акхаро яц хӀара хьакха, хӀара чу еача. Юй хаьа, массара а чӀогӀа ларам беш, вай чӀогӀа тӀе а лоцуш, цо бохург деш шайна дӀагуш хилча берана, и стаг чӀогӀа веза хета царна берана. ЧӀогӀа лараме хета, иштта шайла баккхийчара чӀогӀа цунна иштта ларам бар гуш. А хӀара бераш эхь хетта оцу стагах дӀалечкъаш хилча, царна хӀун видение хила еза церан? Царна мичара вовза веза больше всего, хӀокхунна зуда ма ю хьакхеран хеннара, хӀокхунца юкъахь церан хӀун интересаш хир ду иштта? И ду-кх, и ду, бераш вукхо хӀокхара хоьттуш хилар ма дуй, да, хӀокхо бер дала. И ма ду, и эхь хетта дӀалачкъа бахьана, и ду, и кхин бахьана дан ма дац беран воккха стагах дӀалачкъа. И ма ду и бахьана. Эхь ма ду. Муьлхха агӀор ойла йичи, ойла эхь долу ма ду и. Бераш охьахийша Ӏаш долу кегий бераш вовшашка. ХӀинца майра зудчу юкъа долу хӀума дуьйцуш бу-кх уьш, а вуьйцуш верг а ловла къанвелла волу стаг ву. И, Булат, иза суна ата шай и хӀумаш шаьш тхуна, я Ӏарбош, шайн луъучахьа дон, тӀеэзиг ду, алхитон суна. Цара луъучун и тӀеяздина, и луъучун тӀеяздина, иза хилийла, и ма хилийла, и оцу язон тӀехь тешам бу аш, вай цӀа беш теш бу, и доцург, и доцург, и иштта теш тӀехӀиттина лелаш долу хӀума дац цхьаъ. И язош дӀадахахь, цаьрга кхин тӀехӀитта хӀума дац, шайггара хӀума даккха ала йиш ма яц цаьрга. Булат, марша вол. Иза яздина далахь, и нормально ду аьлла, яздина ма дай шайн, нормально ду, и закон ду шуна, мегаш ду шуна, цо лелийна шуна, и вайна мегаш ду аьлла яздина ма дай, и бакъ ца хиллехь, но это для них нормально. Ну да, шайн хӀума ма ду цаьрга, шайн дахар ду цаьрга. Хьекъал долуш хӀумаш язйо уьш, хьекъал долуш нах хилла ма бац, я понимаю, цхьа Аристотелс язйина трактаташ, я кхечо язйина хӀумаш язйо уьш, нах хилла ма яц. Цара хӀун язйира? Шайн до берийн хьийзо мегаш дуй, и хӀумаш язйина цара. До цхьа научный хӀумаш язйо уьш, нах хилла ма бац. Ӏарбошна хӀун научный? Представьте, вай эцхьена Ӏарбой бу Ӏаш. Уьш цхьа гӀиллакхашца даха деза аьлла, эцхьена хӀун язйира? Тахана араболуш, эцу хьаштохчу араболуш куьйгаш дила ца хууш болу нах бац ахь, царна хӀун язйира? Шайн коьрта чохь дерг шаьш диллинарг дӀаяздинарг цара. Кхин хӀума дац. Нохчаша язъеш ялара, нохчаша язйийр яцара хаьа вайна. 9 шо кхаьчча йоӀ и, 6 шо кхаьчча йоӀ и, чу веача кегий бераш дӀадоьлхур бохуш, нохчаша язйийр ма яцара, нохчашна юкъахь хилла хӀумаш ма дац. Ну, цара шайн хӀумаш язйина-кх мегаш долу. ТӀулгаш хьекхар язйина, хӀунда аьлча нохчаша язйийр ма яц. Цхьа ара муха ваха веза язйина, нохчаша язъян оьшуш долчу нохчичунна ара муха ваха веза хаьа, лулахочунца муха хила веза хаьа. Дас-нанас хьоьха. Вайн цхьа кинчка язйина хилча муха хир ду вайн? Цу тӀехь кхо тӀулг хьакхабе аьлла язйина ду-кх вайна цхьа нохчий. Бац. Цхьаъ веана-кх вайна. Цу тӀехь кхо тӀулг хьакхалаш чотний, чотний къастийна ду. ТӀаккха 9 шо кхаьчча йоӀ а мегаш ду шуна, 8 шо кхаьччиг. И хӀумаш вайна язйина хилча, вай къоман эхь дара-кх. Мел верг воьлур вара-кх вайх. Эхь ду-кх, язйина-кх царна. Язйинарш хьекъал долуш нах ца хилла. Цара нах хьийзо мега аьлла, зударий, бераш дохка мега аьлла. Ас бах, цара и дина дуьтур дац, тахана а цара лелош ду. Царна нормально ду и, только нохчашна дац-кх и нормально. И вайн нормально далахь, тӀаккха вай нохчий дац-кх. Суна и нормально дац, хӀунда аьлча суна нохчий хилла чекхвала, хӀунда аьлча тӀаьхьадеттар ду-кх вайна. Вайн лулахоша тӀаьхьадетта дӀадолу, гуьржаша деттар ду, эрмалоша деттар ду, осетинчаша детта, кабардинчаша, шу нохчий пайда боцуш делла шу. Шу шайн дайша санна дац. Шу хьалха Кавказехь цхьа къонахой ду бохуш дуьйцуш дара шу, хӀара цхьа Ӏарбой чу яьккхина, шу вообще пайда боцуш делла, шу меца нах. Эр ду-кх вай. Вай цаьрга хӀун эр дац, тхо бусулба, бусулба ду аьлла, да? Вай хӀара хӀарамаш ма ду шу, хӀара осалмаш ма магадо аша. Шун тӀехь уже Ӏарбой духурш ду, зударий кучамаш а йоьхна шу. Вай уже зударий кучамаш а йоьхна нах гина-кх вайн сарчаш дохьуш. Пхиъ-ялх дӀахӀоьттина ву-кх. Зударий кучамаш а йоьхна, шу хӀокху мажош, нохчий. Хаза хир ду, вай кхечарна хьалха нохчий зударий кучамаш а йоьхна бу-кх нохчий. Къонахой бу бохуш деар бац, хӀорш къонахой. Ца оьшу вайна и нохчий, оьшуш бац. И дӀа ца далийча, шайн юкъара цара хӀуъу дийр ду, церан бизнес ма ю дукъахь хуьлуш. ХӀума ду царна. Адамийн ресурсаш дац, ду-кх вай, иштта царна ресурсаш ю-кх вай. Использовать да, и дӀа ца далийта, къахьоьгур ду шуна цара, если что. Вайн цунах хӀума хуьлуш дац, зе бай дуй. Ан дешнехь зе хуьлуш ду-кх вай массо а агӀор. Юкъ бизнес хӀокхеран тайша ийзадечеран. ХӀорш шуна Ӏовдал баьхна, шайна луъучу агӀор дӀа тӀем тӀе кхуьйсуш, дӀа тӀем тӀе кхуьйсуш. ХӀара распространять де, хӀара лай амаршкахь дехар ду шу даим бохуш. Хьера лелаш бу хӀорш. Дуьненна, шайна, шаьш хӀун дуьтур ду шайн тӀехь, ойла ца еш. ХӀара ша даьккха, хӀара дуьне даьккха массанхьа ислам хилча, оцу исламо по шариату массо а хӀума дӀалеладича, шайга лела ца дичи, иштта хӀара мегар ду аьлла бохуш долу хӀума, и дӀахезчи корта боккхур бу ша волччохь. Хьо хӀун дуьйцуш ву, хӀун мега? Ислам доцург, хӀокху тӀехь доцург цхьалли цхьа хӀума ца мега, багах даккха а ца мега бохуш. Хьо хӀун нохчалла дуьйцуш ву, хьо хӀун нохчо юьйцуш ву? Дера бу, зударий кочамаш а яхна, зезагаш кара а эцна шайн йоӀ еха де хьалха, хьан тӀе яхар бу, хьан йоӀ хазъелла шайна бохуш. Цхьа а шеко яц оцу тӀехь. Хаза тенденци охьа а хиъна. Бахьашо яц иштта, вуьшта. Исламехь ма-дарра хир ду шариӀат. Распродажа отличный участок площадью 9 соток, то есть 900 квадратных. Мула цхьана дийнахь маьждиг чохь хиъча, вай нохчий бац. Базарахь. Вистхила дара. Бехк ма билла сан, тӀаьхьа Цхьана дийнахь маьждиг чохь вай нохчий хьалхӀиттинчу хенахь суна, да со царна, иштта имамо боху дона, шу хӀунда хуьтту хьал дӀа са, эццахь новкъа дина, суна новкъа динера суна. И вай долу хаза гӀиллакх дуй, важа вилало хьала а хӀоттий, могуш маьждиг кхоччуш хӀума дори, и боху цо уже вай гӀиллакх хуьйцуш, иштта эца шайн хӀума шайх дог яьккхина Ӏарбишца. Кху ду по запчастям дийча. Аьттехьа вай гӀиллакх царна догӀуш дац. Наоборот, вай гӀиллакх догӀу доккху цара. ХӀунда гӀуьттуш боху дона иштта. ХӀетте вай, тӀаккха уже вай догӀуш хилла цара. Вай хӀумаш дӀадоху. Исламахь гӀиллакх бохуш долу хӀума, ширк бохуш долу хӀума цхьаъ ду. Исламахь гӀиллакх ахьа ойла е ахьа, муха, муьлха гатахь карор ду хьуна церан гӀиллакх? Уьш лайш амал, лайш лелош болу, лай амалахь болу нах бу. Уьш къиза нах бу. ХӀун гӀиллакх хир ду цаьргахь? Муьлха агӀор? ХӀинца къанвелла волу лай чу веача, хӀокху цхьана шайхаш вогӀуш волу, цхьа курайшит дара, меруьрг хьалагӀоттур ю хӀокхунна. Цо тӀе шаьш-шаьш аракхуссур ву, и чу ван мегий боху, ца хоттуш и чу вагӀахь. Воккха вара, жима вара, церан дац, и хӀума дац, аьлла, аьттий а дац, дин долчохь. И дин, цо хӀума. ТӀаккха воккха стагана хьала ма гӀатта бохуш долу хӀума оцу дина далийна хӀума ма ду и шайн. ХӀокхара готтара дӀа мотт хьоькхуш, хьан мотт хьоькхуш, и шайн и лай амалш ша ваьккхинарг и держать ван гӀерташ. Цара охьа мел буьтту гӀуртӀа. Ма лергаш кхин охке, аса хьехамашка ладугӀуш. ХӀокху цхьа ича болу йолуш. Цхьа юртахой хир бу, цхьана Аллахьан Ӏамал ян беана гулбелла хир бу. ТӀаккха и песня оьцу. Цара шайн гӀуллакхаш дӀахӀотта, цхьа а дагахь воцург хуьлу, дагахь верг хуьлу, цхьа а Аллахьца бала боцург хуьлу, цхьа маттаршна, цхьа гайтаршна, цхьа бахьана вахана юккъехь гучувала царна. Дера бу, талха а телхина, цхьаллица цхьа хӀуманна ойла ца еш. Вай нах ойла а ца йо, цу хӀуман цхьаъ аьлча, хьажал тӀаккха, Аллахьана хууш ца хилла и дӀаязо. Пророкана хууш ца хилла дӀаяздайта дезий. Личный писарь ма ву хӀинца цара дуьйцуш. Харис бин Сабит вуй и. Шен лаьмнаш дӀатеттара гӀоле яра-кх, дӀаязочул аьлла. Ӏумарна хууш хилла-кх, Аллахьна ца хууш верг хӀинца цара как дело представить ву-кх и Аллахь. Хотя ва иллахь ву церан. Аллахь цӀе ю просто. Но и цӀе ю-кх цара лелош, шайн луъучу адам тиладина лелош ду-кх цара. Царна хууш ца хилла дӀаяздайта дезий. Цхьаъ и ду. ШозлагӀа дерг, кху наха иза Ӏумарс дӀаяздайтина долу хӀума гулйина, дочага, догара, вукхагара шен разные историш хьаоьцуш, дӀаяздина дуй, дешчун хаар дуй, иштта дуй. ТӀаккха Аллахь боху бохуша, Ӏарбоша иштта под этой, шаьш Ӏарбой бу хьуна диктовать деш берш. Церан йоза ду, цара яздина ду. Церан лай хуьлуш ву. Вац бах, вай мале харц. Цара аьлларг бен хьуна ма хаьа, ма ца хаьа. Хьо прямой Аллахьа церан, хуьлуьйту хой церан Дела, церан хабарш дуьйцу хьуна, хезаш ду хьуна. Хьуна иза хьо санна адамаш ду хьуна диктовать деш, под себя цара дина дуй, только под себя. И хӀума ца хилча, ламаз деш хьажал, хӀинца стигалахь ву, аьлла дешна, хӀинца стигалахь ву-кх. Нет, а направление Мекке езаш ю-кх. Каба хуьлу, тӀаккха Ӏарблой дага боху хьуна, и святой меттиг хуьлу церан, массо а ма под себя дина ду цара. Кхетий шу? Иза элементарно хӀума ду-кх адам кхета. Адам использовать деш ду цара иштта. Технично использовать деш ду цара адам. Просто цхьана хӀуманна ойла йича, Дела, Аллахь дӀаязде аьлла дац, или пророко ца аьлла дӀаязде. Ӏумарс цхьа отмазка еш, хьафиш леш барий, хӀун а дина леш барий бохуш. Отмазка ма езий, хӀунда язъеш ду, дӀа ма язъе. Ӏусман вий ма вийний оцу тӀехь. Деш дагийна уьш дӀаязде хьайга. Язде аьлла доцург, дӀа хӀунда яздина аьлла. Дош дешийрий Дала. Цунна ойла а ца йо дуй. ХӀума дац Ӏарбал лай, Аллахьа лай, мичахь ву хьо Аллахь, мичахь го хьоьга хӀу Аллахь, ши лай хила боху хьоьга. Баха ма ца боху, Ӏарбош боху хьоьга. Хьо Аллахьа лай хилча, Ӏарбоша лай хуьлуш ма ву, вац ца бохуш, лай ца хуьлу. Сенна доккха тамашийна дуй. Массо а ма цара бохург ду. Массо а ма цара бохург дӀадоьдуш ду, и всё. Ле кхечу бонуш, ле баал ца кхечу бонуш, суна ца до. ХӀинца ас ала дашан Каби тӀе а ца воьлуш, хӀинца ша массо а меттахь ву ма боху церан, эцчу гӀуллу цара. Ас дӀа а хӀоттана, тахана дича цо принять деш дац сан, дац и? ХӀунда деш дац? Ӏарблашна выгодно дац ас любой чӀогӀа дӀавирзина, церан Каба хила деза сан коьртачохь. Царна выгодно, Ӏарбой хила беза сан коьртачохь дуй, Мекка хила еза и город сан коьртачохь. Яъни Аллах там до, стигалахь волу, миччахь дӀавирчий волуш волу, направление. Дала дика ӀегӀийна шуна цара адам. Да, должное дуй. ӀегӀа белла цаьрга адам. ӀегӀа бина цара адам. Но хьадис даьккхина цара шаьш юкъа дац. Юхана чуждый хьадеана дарий, чуждый дӀадер дуй. Как змея сворачивается в своей норе аьлла дац. ДогӀур ду аьлла. И Абу Хурайрас аьлла, и Ӏумарс аьлла, и ша пророко аьлла, и просто дукха бу-кх уьш тахана. ТӀаьхьарен Албанис достоверно аьлла бу уьш, вообще дукха бу иза юкъахь. Бегги бийша а ца бийшира уьш. Хьал до ца хаам, хууш-м хилла кхин цхьана ахаре гучудер дуй хӀара. Махкашка бу къаьстира нах охьабуьсуш церан дац. Амма хӀара хӀун до? Там хьалха цара завоевание йина йолу меттигаш даже багӀий, Туниси, Албани, меттера, Марокко, дукха ю-кх уьш тахана. Дуккха пачхьалкхаш ю-кх уьш тахана. Болуш бу къаьстира. Хьал до вай нохчий хьалхе кхетча дика хир дара, тӀаьхьа кхеччул а. Да, да, и Ӏумар бохуш волу шпион вац церан. И массерал а хилла долу шпион хилла моьтту суна церан. Шайн йоӀ цига дӀа а яьлла, вай готтура ша байа тӀелаьцна новкъа ваьлла волу. ХӀара шайн девашас ма-дуьццу агӀор дерзолуш долу хӀума дуй хиъча, хӀокхо Варакас хӀокхунна лер тӀе доьттинарг. Делахь хӀокхо хӀинца хийцамаш хийцарх цхьа а хӀума дац бохуш. Шийгара алар тӀера оцу Ӏумарс алар тӀера даьккхина ворхӀ дарий уьш, ас масса дагардира уьш, аяташ ду. И аяташ, хьо церан тӀаьхьа хьалха далар хьаьжча, халифа хенахь, Ӏумар хенахь цара вовшах тухуш хилла ма дуй аяташ. Хьалха аяташ юкъахь кхин вуьйцуш а вац дукхахьолахь. Цу далийна аьлла, хадисашкахь, тафсиршкахь. И дӀадоладаьлчхьана истори ша ерг, и кегийнарг, и оцу, и хӀун бохуш, иудейшца чохь болу, цаьрца и дов даккхар, уьш арабахар, церан хьалха дуьна хилла ма ю церан, и Зайд бохург вуй цуьнан секретарь. Цуьнан да вуьйш церан тӀемаш хилла оцу племени, оцу курайшичийн церан, оцу Зайди да вуьйш. И царна иштта юха тешнабехк бан, эш боллушехь хӀара, эш боллушехь, вукхара къинхетам бина оцу ойла хӀун бара жуьгташ, Ӏад битина уьш, лелха ца беш, оцу шайн племера, юьртара. ТӀаккха хен-хенца оцу Варакаса, хӀун бара, Ӏумари девашца чӀогӀа доттагӀий хилла, уьш кхозлагӀа вежарий, нехчойла тӀаьхьадогӀур ду, муха далахь цхьана племехь бу-кх уьш. Цхьа дӀадуьйзу ма дуй церан. Цара иштта шайн цӀа йиш яхийта аьлла, йиш захал дуьйцуш, ша йигахьара бохуш, Мухьаммад пайхамар ву бохучун дега. Иштта захалш дина меттигаш ю цигахь хадисашкахь. А вукхо и ца ялеш, и ана ялийна. Муха далахь. И ялера, Абу МутӀалиб волу деда ву церан, дедушка. Цуьнга тӀера. Цу Къурайшитийн коьртахь ерг ма вуй церан. ТӀаккха цу юкъахула цара иштта революци еш, мехка шайн кара а лоцуш, и лишний, и чӀоччара церан делой дӀа а бохуш, и ИбрахӀим-пайхамар тӀе, оцу Ӏумар девашца тӀелаьцна долу дин а, варакий доттагӀа хилла волу. Цунна дин тӀе дерза деш, Ӏумарс, Хавса ду-кх Къуръан, хӀунда аьлча цара юкъахь долу дукха долу аяташ шен, шайн хенахь муха лелийна и тӀаьхьа, и ши дин, и шайн карахь долуш Ӏайшатца муха лелийна, тӀемаш беш, вовшийн бойуш Ӏумарца йина. Акхар шайн кара деъча, шайна ма хетта иштта. Шайн новкъа ма яккха даже. Политика лелош, лела ма дара ду. Цхьа хьалха, цхьа Ӏовдал хьалха ваьккхина кхоьссина, цхьа Ельцин санна, цхьа алкоголик. Юха шаьш процедура лелаеш а, йисина йолу власть шаьш менять еш а, Ӏумарий хилийла, шииташ хилийла, муьлш хилийла, уьш дӀакъасталуш а, главное, хьалхара шайн халифато лелор йолу власть шаьш завоевание еш ма ю Ӏумарс. Ша болу Ижукт, Иудей, ша верг лаьхкина оцу махкара арабаьхна, лахка бейш бу уьш Египте, шайн луучу дӀагӀара уьш. Ле лайш бина бохка бейш. ТӀаккха и лай амарш ю-кх цара новкъа яккха лелийна шаьш. Воккха шпион муха ца хуьлу, Болат? И Къуръан ма яздина цо, да? Къуръан дуй иза? Цуьнан йоӀ Хьафса юй? Цо иштта яздина дуй? И ма бахара, АллахӀана хууш ца хилла церан. Цара и ма аьллина, Делан дагавогӀу, царна дӀаязо дезий. Пророкана хууш ца хилла, цара дӀаязо дезий. Абу-Бакр садоӀуш ву, Ӏумар ву-кх беттах ваьлла. Абу-Бакр через 2 года дӀаволу, гӀо 12 шарахь править до, гӀо до, цуьнан йоӀа а до. Иштта дӀаяхана-кх церан жизнь. Аьхаре вуьй кхара урс догӀу иза, маьждиг чохь. Афера яра иза. Ца хууш, ца кхеташ аьлча. И хиджаб тӀейогӀучу хенахь, эцу хенахь АллахӀана ца хаьа, пророкана ца хаьа, тӀаьхьара ца ваьлла, и аят ду эцу чохь, цо тӀейогӀуьйтура аьлла дац. ТӀаккха цхьа пленнанаш хьалийцинчу хенахь, хьо байа беза аьлла, вукхара дӀабоьхкина, Ӏумар, Абу-Бакр, Мухьаммад воьлхуш хилла боху. ХӀун хилла шуьша, хӀунда воьлху аьлча, иштта аят доссийна, хьо бакъ хилла, Ӏумар дӀа а ца аьлла, Ӏумар вилхира боху цара царна. Цхьа момент ю цигахь чӀогӀа. Мухьаммад аьлла, ша вацахь, Ӏумар хир вара пророк аьлла. И хьадис ду цигахь. ЧӀогӀа тӀе хьалха хьийзаш хилла и накъост. Ритуал ю хьажи цӀа. Эцу юкъа а вахана и накъост дуй. Цундела аьлла цо, ша вацахь, хӀара хир вара пророк аьлла. Абу-Бакран эца йоӀ догӀана, дӀатоьхна, схьатоьхна, шен да дӀахӀоттийна цигахь догӀана. ХӀинца кхуьй кинот бина. Алла ву-кх цара кегийна. И тӀехь цхьа религи ю бохуш, вайна преподнести йина. Вай баккъал теша а теша, гӀелчий, хьан, ла ца лахь хилийта и бохуш, дӀагӀерча боху цхьаболу нах дац. И цхьаберш, ахча хуьлуш бу царах, дац, Болат. Хьуна сел дика хаьа кхин, муфти валахь, цуьнан ахча догӀу, молла валахь, цуьнан ахча догӀу. ТӀаккха цаьрга хьуьйжий кхиниг, ша иштта дӀагӀуртар ву, ша цхьа уважаемый хир ву шен дагахь, шен сом хир ду аьлла, дӀагӀерташ верг ву. Цаьргахула лебелла, ӀийгӀа а белла цара и локху эшарх. Крепкий ладоьгӀу церан, тӀаьхьахӀиттина боьдуш кхин нах бу, иштта дӀахьоьцу-кх и хӀума. Ничего личного ду-кх и массеран церан. Прям Сауди дуьйна да, только бизнес. Хетий шу? Да, дац цигахь, бизнес ю-кх церан, и всё. Хьалха хилла бизнес, хӀинца ю-кх бизнес. Бизнес хӀун ю дера, иштта гипнотизераш санна, гипнотизераш ма, цхьа Ӏан доцург, цхьа хӀу бала бийр бара. ХӀорш готтур оцу берлахь, дуьйна адаман и болх латтош ма бу уьш. И болх латтош ма бу. ХӀорш гипнозахь санна иштта хьадогӀуш ду адам, шаьш вовшех къасташ хилар цхьалли цхьа терго ца еш, хӀокхеран цель гӀу дӀа ма ю. Тешалла тӀехь ю хӀокхеран. ТӀаккха шаьш дӀахӀотта а вотта, дӀа шаьш дойуш долу гаш цхьа чувствовать деш дац. Шайн гӀиллакх, шайн массо а хӀума. Юха оцу исламехь ду аьлла долу шаьш вовшех кхетча, изза хьол ду царна шайн юкъахь. Изза хьо шиит ву, хьо суфит ву, хьо жӀаьла ду, хьо наджас ду, хьо уй гӀуртӀа бу дӀакхаччалц. ДӀакхаччалц зударий кхочуш бац цига дӀа. Зударий шаберш жоьжахатех бу. И хаа а ца хууш, и цхьа хӀума хаа а ца хууш, тешаш ву ша бохуш волу стаг. Юха ша оцу дазал тӀехь долчу хӀуманах ша тешаш ву бохуш волу стаг. Церан шинне ойланаш. Муха ойланаш хир еза церан? ХӀара хууш воцург ша иштта цхьа дӀанисса, ша ма-тешша оцу тӀехь долу хӀума, и тешалла ду-кх шен алий, иштта чӀагӀо йойу хуьлу. Ткъа и цунна и луий хууш, иштта хаий хууш, цунна хьехамаш беш верг хаза иштта тӀе мотт хьокхуш хьакхабершчохь. Цунга и дӀа тӀелацийта. Иштта хьадуьйцу цунга. ТӀаккха цунна ма-хетта, цунна ма-товва хуьлу и цунна тешалла. Ша ма-дарра и цара хьадуьйцуш хилча, аша са дагахь волу Дела вац шуна, аша вуьйцург эр ду. Хьаммо, хӀинца вайга муха олу, хьан шу, сказкаш йуьйцуш ду шу, жуьгташ юкъа кхетамаш дазийна долу хӀума дуьйцуш ду шу, али. Иштта волу. Ша тешаш ма-халла хилийла лаьа. Шайн оцу дозо тӀехь миччахь иштта тешаш боцу Къуръан тӀехь долу тешалла шаьш иштта ду моьтту царна. Иштта хьанна а хуьлу, тӀаккха и духу, тӀаккха цунца шайн и кхачам чекхболе, тӀаккха хьераболу. Шайна ма-луъу, шайн Дела шайна ма-луъу хила лаьа, али. Тхан Делан цӀе ма ю ахь, тхан Делан ламазаш ма ду ахь деш, али, юха хьан коча вогӀу важа. ХӀара соьгара хьадогӀуш ма ду хьуна хӀара дин, суна дика муха ца хаьа хӀара, со къурайшит ма ву бохуш. И бакъ ма хуьлу, хьо цунна динахь хилча. Муьлхха агӀор цо дийцча, хьо харц ву-кх цунна хьалха, хьо цунна динахь мел ван. Ткъа хьо динчара, шен динчара къастахь, ша хьан корта боккхур бу бохург кхин тӀе. Хьуна кхин тӀе, хьо хьайн долу хӀуманах дӀакъаьстина а ца Ӏаш, дицве боху, хьан хӀума дац, хьан хӀума кху чу веа волу, ахь тӀелаьцна долу хӀокху лелош долла дан хьан. Хьан са бохуш дац, хӀара ду вай ду хӀара, ислам, Аллах, и дӀа-дӀа-дӀа. И дӀа. Иштта. Хьайн ойланашкара оцу чуьра аравала меттиг йоцуш кхобу, хьан меттиг елахь а, хен-хенца хьайн метта охьахаар ву. Шайн ницкъ хьал ма баьлла. Гуш лаьтташ дерг ду-кх вайн оьмаршкахь, шерашкахь, муьлхха заман хьо дӀахьаьжча. Тахана тӀехӀоьттина долу хӀума хьайна ца тоьа, дӀахьажа йиш йолуш ду. Вай ца яздина, Ӏумарс яздина, вай ца яздина, эцу тӀера Ӏумарс яц цаьргара тӀера. Вай цхьа а хӀуманна бехке дац. Вай цо яздинарг дешна Къуръан хиларе, хьадис хиларе. Цуьнга ала деза сан, хӀунда яц ца оцу тӀера? ХӀунда ледина тхо? АллахӀ дӀаязъе аьлларг доцург, пайхамар дӀаязъе аьлларг доцург ахь дӀа хӀунда яздина аьлла. Абу Бакр ма вара ӀаттӀаш, хьераваьлла санна ведда леларо. Абу Бакр через 2 года вала муха велла хьа, дийцахьа суна дерг аьлла. Цуьнга дан деза хаьтташ, вай ма яздина да. Умарс цуьнан а цара гегина хӀумаш ду уьш. Яздинарг, да-да, яздинарг деша ца хууш, и оцу тӀехь долу хӀума къастадан ца хууш, цунна мах бан ца хууш вац, деша хууш волу стаг. Деша хууш берш бу хӀинца вай юкъахь аьлла дешан. Оцу готтур нахала бен лаьтташ берш эр ду вай, и Кутаев хилийла, и воккха стаг ву, и хан йолуш стаг ву, и Закаев хан йолуш стаг ву, и воккха стаг ву, и милла а хилийла и. Вайх волу вайн, ша нохчо ву-кх, хӀокху нохчашна юкъахь воккха стаг ву-кх ша. Хьанна хӀуъа а даьлчи тӀаьхьа бохучех, хенан болчерах хӀуъа даьлчи, сайгара цхьа ала декхар ду-кх сан, нах сох тешаш болу дела, нах сайх тешаш бу аьлла, хьалха а ваьлла, хӀокху нехан нахаца вистхуьлуш со лелаш ву, со вахане а иштта нахала ваьлла валахь аьлла. Дела, хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума гена долуш долу хӀума а ду хӀара, нохчашна юкъахь товш долуш дуьйцуш хӀума а дац хӀара, сайн иштта ойла а ю хӀара ойланца, хӀокху чу а ваьлла нахе вист а хилла. Оккха цхьанхьа дебаташ елахь, хӀуъа елахь, и цхьанхьа цхьа вай нохчий вовшах а кхетта, хаза дуьхь-дуьхьа охьа а хевшина, окху чухула дӀа а гойтуш нахе, баккхий нах вай дистхир ду-кх. Хьармат хилийла и, Милла хилийла и, Булат хилийла и, окху чохь иштта цхьа де а даьккхина, дистхир ду-кх вай аьлла, сагатдан дезаш ду. Са ца гатдой, са ца гатдой, уьш-м, цара-м са ца гатдой вайна гуш дара. Дера бала а бац. Дера цхьалли цхьана агӀор бала бац шен къомаца. Бала балахьара тоххара, тоххара хӀокху чу а баьхкина. ХӀун ду хӀокху чохь хӀоьттинарг? ХӀун ду вай тӀаьхьа ца кхуьург? Буьйцург цхьа мотт бу вай. Мел дукха хан яра, мел пхи шо хан яьлла бохург эхь ма ду и. ХӀокху дика ду, пхи шо шарахь цхьанна цхьамма терга а ца деш, цхьа хӀара дара хӀара аьлла, куьг ластийна хӀума далахьара ша дара. ХӀара хӀокху чу а бохуш, цӀа далахь, хӀокху чохь вай дуьйцург дин ду, къом ду, вовшийн юкъахь йолуш йолу ӀоьгӀазло ю хӀокху чу боху, и нанна детта, дена детта, шаьш хӀун юьйцу ца хаьа, хьаьнга дуьйцу ца хаьа. Оцу куьзге дуьхьал вирзина иштта и хьоле воле, хьеро воле. И гӀуллакх ло ахь, цхьа байта, куьзга дӀахӀоттийча, оцу хьалха цхьа акха нисбелча, оцу куьзге тӀелета. ХӀума бац. Вай ду-кх хӀокху чохь, вай ду-кх. ХӀокху чохь вовшах кхетта а кхеташ, вовшийн гергаро а йойуш. Вай муьлхха агӀор цхьана хӀун кога хӀоттахь, вай муьлхачу новкъа хӀотта деза, хаза хьалха ган хьойш, тӀаьхьа хьойш, массо а хӀуманна корта ойла еш. Де даьккхина дӀа а ца йойуш, хӀокху чохь вовшах кхета къахьоьгуш бу. Дела къом реза хиларш. Дуьне даьккхина долу керлонаш массо а кхаъ миччахьа хилча а бахьа, хӀокху чохь вай дуьне даьккхина хӀума хууш гуш ду. Иштта хьал ду-кх, сагатдеш бац шуна. Цхьанна, цхьана нохчийн къомана а, нохчийн махкана а сагатдеш стаг вац шуна. Иштта Ӏоттадаьлла хӀума хилча, дин, къом, массо а хӀума цхьаьна вовшашца ӀоьгӀаздуьйлуш хӀума хилча, вовшах кхета мел аьтту бу тахана хӀокху телефон чохь. Цхьа а цхьа проблема йоцуш, вовшийн хаза дуьхьал охьа а хевшина, хаза гӀиллакхехь вовшийн рогӀехь хаза вист а хуьлуш, вовшашка хаттарш а луш, хӀун гамо ю вайн юкъахь яьлларг аьлла. Цхьана муьлхха ялахь, цхьана аьтту агӀо тӀе Дала аьтту бу-кх хӀара кхин хӀума ца дийцча. ТӀаккха хӀокху чу даьхкина и бистхила боьхьаш боцурш, цара шайн билгало еш ю, шаьш муьлш ду. Къена хиларх ма бац пайда. Къанлуш ду адам. ХӀинца цхьа хаттар ца до иштта, хьажа ала, ша дерриге хууш верг ву, хиндерг, хилларг, къаьхьа де хууш ву-кх цаьрга, цара хьадийцарехь, царна связе волуш. Цунна ца хаьара, нах лийр буй, нах лей, цо кхоьллина дацара вай. Цо хӀунда ца бахара, хьаязъелахь. Просто хӀума ду-кх дай. Цо хӀунда ца боху цуьнга, хьуна ца хаьа, писар ма ву личный, веллачул тӀаьхьа уже дӀаяздеш. Собрать ма ву лоьле, хьо свежий волчу нах 23 шарахь дӀаяздеш дац. Мне лучше горе перенести, чем записать Коран, боху цо. Цара церан хӀуманна тӀе дӀадахчий багӀий сан вай. Как это получается? Омар ву постоянно дац. За всех решала дуй цигахь, на самом деле. Иштта, цара тӀаккха цхьа хӀума дуьйцур ду-кх цара. АллахӀ меттахь а хиъна, дуьйцур ду-кх цо, цо хӀунда ца аьлла хаьа хьуна бохуш дац. Иштта дагахь и ма дара бохуш. Ӏумарам сагатдеш ца хилла, Ӏумарам шайн синагогашка а эхаш, шайна Евангелиш язъеш, шуна шайн герго лелош хилла, шайн болх беш хилла. Кхунна цхьа нервша, цхьа жин меттах ваккхийша аьлла, вогӀий Мухьаммаде. Вай, Къуръан тӀехь хӀокху, Къуръан бохуш, хӀокху Евангелехь ма ду, иштта ахь ма диццара хӀара аяташ догӀуш иштта. Деши а дӀадаха иш бохуш, чӀогӀа дарлой и, ша волу асхьаб хьалаэккхи, гуттар ма дийцахь, Ӏад витахь, ма хьийзавехьа бохуш. Ӏумар сийсавеш цара. Иштта хьадисаш ма ду. Шен йоӀе Хафса, цуьнга юха иштта доьшуьйтуш хилла цо цуьнга, деша цунна вукхо ладугӀуш хилла. Цундела аьлла цо, ша вацахьара Ӏумар хир вара. Пророк аьлла дай. Даде, нохчех звон муха олу хаьий хьуна? Звон нохчийн маттара. Тхуна-м ца хаьа, ша тӀом ца хилла дац. ГӀовгӀа хир яц, колокольчик тоьхча тӀом, иштта ца хаьа. ХӀун олу цунах? Ца хаьа, дагам ца догӀу вайн хӀума. Билггал хӀара олу аьлла, олуш дуьйцуш иштта хезна дац суна. Де. Цхьа момент хьан ойла еш Ӏаш, оцу ов бохуш долчу хӀуманца ойла еш Ӏаш вара со. ТӀаккха хӀей, церковь аьлла, и дош дагадеъча, де, хӀара хӀун дош ду те, хӀара цхьа агӀо йолуш дош дуй те аьлла, цу дешан ойла еш вара со. ТӀаккха ков аьлча кхара, церков, ков аьлча. ТӀаккха хӀара къов, терам ду, хӀара къов аьлча, сигнальный, как бохург санна, цхьа связь бохург санна, дешахь ду-кх и ов бохуш долу яз. ТӀаккха къов аьлча, ша билгало, нисло. Ас ойла ма яра, къов, къо бохург цхьа блеск, цхьа яркий бохург ду, иштта хӀуманна тӀехь ду-кх и, билгалдалар цунна дукхахьа. ТӀаккха къов хилча, и гӀеххьа звон хуьлу. Вот церковь къов бохург ойла йича, тӀаккха вай цхьа юьрташкахьа, цхьа иштта ойлашкахьа, гӀотанашкахьа, сигнальный цхьа рельсех хӀума тухуш хуьлу, муххалахь цхьа звук создавать, къов еш, ле Делан къов еш, ламаз деш, нах чу гуллуш меттиг, юьртара нах чугуллуш меттиг иштта аьлла, цкъа а вара. Ойла еш вара суна. И къа дац, и легаш тера дӀа ма доьду, мотт буьххьера ца доьду кхин къа. Громкий ца хуьлу кхин. Суна иштта хета, суна ца хаьа. Ну, тӀа олучу тӀа мотт тӀе дӀадоьду, тӀо дац. Амма бахьана хила мега звук дон иштта хуьлу-кх. Къамкъаргера дӀадоьду кхин, амма Къамкъарг олу-кх цунах. ХӀунца олу къамкъарг, къамкъарг олу цунах шадах. Олу, олу. Къос олу. Ткъос. Молния дуй? Къонах олу, къена олу, ша дерриг. Оцу цхьана Дела къе олу. ХӀинца вай Дела къе ю. Обедочное время малхахь олий. ХӀоттийна дош ду кхин вай. А вай къе гаш хуьлу, я къе чий хуьлу, къе кой. Суьйш дакъа вай саш. Оцу къе саш ала мегар ду. ХӀинца и латыни маттахь цара перевод дина йолу и старославянский дешнаш хуьлу уьш. Ай дешнаш, цу тӀера уьш перевод церан латыне доьшуш, вукху, цара и Библи яздина долчу тӀе яздина. Библи хуьлу основном шира книгаш тӀехь бен кара ца до уьш. Ай дешнашка ойла дӀаволавелла ас йича, хӀинца вай нах, вайнехан йолчу дешнийн и кодаш билггал маьӀнаш дуй. Цаьрца дӀаволавелча, вай маттахь билгалдаха готтур Ӏатта хуьлу. Цара шайн славяне бу боху маттахь чула, латынехь чула. Деш формици, цхьана агачу дала Ӏатта хуьлу. Бер бу шеко йоцуш. Шира къена мотт бу. ХӀо нохчийн мотт. ХӀара цхьа хьадис ду-кх цигахь, аят ду моьтту суна, дуй те, шай АллахӀо баийтина кхаъ аьлла хилча, аят хир ду и, Мухьаммад пайхамар. Хьуьлла цхьана махкахь, цхьана гӀалахь цхьа маьждиг ду, чӀогӀа хаза хьожа йогӀуш бу оцу чохь, оцу чуьра нах цӀано йолуш, хаза, АллахӀо хаза дуьйцуш дара шу аьлла вахана аьлла кхин, тӀе вахана. ХӀара хӀун ду шу, хӀара хӀун, къайлонаш ю шу, иштта хӀара халар аьлла. АллахӀо шу хьехадеш алар долуш. Хьалха, дин оха тӀелацале, жуьгташ бара иштта омовенеш еш. И иштта цигара, цаьргара хьаэцна лелош ду-кх оха аьлла. Хица цӀанлуш. А хица цӀанлуш, хаза хьожа йогӀуш, ойла йича, де-де оцу хенахь, тогар хьалатдеш, лампа хьалатъеш, оцу хьанах тухуш специально ладан бохуш йолу хӀума хезий хьуна церан хьожа йогӀу, кӀур хьожа йогӀу кӀур. Ойш вуй а дан де дуьйцуш ма Ӏаш ву со, кху чохь а ва вуй, сайга селуьйш Хеш ву хьуна, хеш ву хьуна. Ю цара лелош иштта хӀумаш ю, кӀур тухуш, хаза хьожа хӀумаш ю. И ладан цара, и ладан кечъеш, и хьано еш, и свечаш, и фитилш яьлча, уже фитиль даьлча, ладан ю, вайна даьлча, Крестьянаш дукха дуьйна лелош. ХӀума ю оцу агӀор Ӏачарца хӀума. Цара сивак, яра важа, меттах ялуьйтуш ма яц, ца долу хӀума хьалаялча цунна тӀаьхьа кхин гӀерташ, кхин хӀума доцуш. Массахь хилла кхин цунах, молха дале, хӀуъа дале лоьхуш. ТӀаккха и хьожа хилла юлуш, шайн дегӀан бедарех, тӀаьхьа елахь, и масех юлуш, оцу ладана хьожий. ТӀаккха цигара дӀа оцу жуьгташкара кхачош иштта, оцу маслаш тӀе белхар бу-кх уьш, хагда. Массо а хӀуманна шайн ладана, шаьш дагош долу шайн производстве ладана кхийсачохь, нисдаьлча, церан шайн кхин специалист дӀакхехьар ву, вовшийн хьожаца бойуш, обаянешца бойуш, иштта чӀогӀа и направление хилла-кх психологехь адам оцу хенахь. КӀуран хьожа йохуш чу веачара, мичара веана, лай вара, я новкъахь вара. Цхьа ладана хьожа яц, цхьа хӀума дац. Оле, иштта хьожаца гучуволуш адам. ЦӀев хьожа йолуш, тӀера цӀий цӀандаьлча чу веа валахь. ЦӀий хьожа йохуш ву аьлла. Шен заманна хьаьжжина, ойла гаш хилла-кх муьлхха хӀуманна. Вай цӀахь, вай адам, вай дайша лелош долчу хӀуманна ойла йича, оцу заманца цхьаьна лаьтта иштта. ЦӀано ша долу муьлхха агӀор ахь ойла йина долчу хӀума, ша долу хӀума дика мел долу, тоьлла мел долу хӀума тӀе а лаьцна, и хӀума кхаба а кхобуш, цунца и хьоьгуш, и къахьоьгуш, къом иштта ца дахахь, дахалур долуш мохк ма бац Кавказ. Кавказ муьлхха импери хилийла. Церан гӀуллакхаш дӀадоладеллачул тӀаьхьа нисса оцу тӀай санна дӀахӀоьттина, оцу и тӀай хьалаьцна Ӏаш санна, иштта меттахь ду вай. Ведда веача дӀалачкъа оцу заман ойла йича. Цхьана чӀирах веддача аша кхабалахь. И къола деш, и ям шай, цунах цхьа адам хилла ца валахь. Адам юкъа вер вац, иштта цхьана пещери чу Ӏер ву, цхьа ха яллалц, ший ха дӀаяллалц. Иштта меттиг хилла. Дела адам, адамо, оха адам, ларам болуш адам хила дезаш ду, чекх мел долуш долу адам лоруш. И хьошалла бохуш долу хӀума, оха новкъа даьлла хӀума ду вай. ЧӀогӀа деза лоруш ду, оьмарахь адамо даимна Кавказехь чӀагӀо йолу хӀума хьошалла ду бохуш. Муьлхха Кавказ йойуш йолчу наха. Исламахь хьошалла ду бохуш долу хӀума, и цхьалли цхьана агӀор ойла догӀуш хӀума дац. Цхьалли цхьана агӀор. Хьошалла бохуш долу хӀума ахь Ӏалашо еш ю хьайн тӀевеа стагана бохург ду. Защита луш ю ахь цунна. Цунна хьошалла даллалц. Хьо мила ву виц ма лолахь, олуш хилла бохуш, хезий хьуна, де? Хеза, хеза. И хьаьнга мичахь олуш хилла, ойла йиний ахь цунна? ТӀебаьхкинчаьрга олуш ца хилла? А, хилла тӀебаьхкинчарна. ТӀаккха ойла йича, тӀебаьхкинчарна ахь цхьа хьошал дина, цунна хьошал даьлча, али вай, муха али вай. Муха даьлча, новкъа ваккха везаш ма вуй вай дуьйцуш цхьа, массо динашкахь санна, и кхоъ бохуш долу цифра дукха деза массарна. И кхо де, кхо буьйса яьллачул тӀаьхьа хьошал духу бохуш, хьошал хатта деза бохуш. Хезий хьуна олуш? Да, ислам бохучун цара дуьйцуш долу, церан чохь дой кхо де даьлча, дӀаволу бохуш. Исламехь кхо де даьлча хьошал духуш ду, и ду дац ца хаьа суна. И вайнах олуш иштта хезна суна. Исламехь и ду дац ца хаьа. Хьажа ца хьаьжна. Ну, кхета мегар ду, и хьалчий хьуна тӀехь чӀир ю, хӀун бала бу хьоьга, хьан хьоьга хӀун бала балахь, ас хьошал дан дезаш ма ду хьуна, ас дош дала дезаш ду хьуна тӀе. Хьоьца тӀехь кхин цхьа, кхин бала хӀуттур болуш, бала балахь, цунна дан агӀо гӀо, цунна гӀо дан агӀо елахь, вай цхьа гӀо дийр ду, хьо бехке волуш гӀо дан меттиг яцахь, дӀавала, кхин хӀара бала чу ца бала беш ала иштта, ле готтур доьхна хӀума далахь. Ша вистхилла, дохко велла аьлла хилча, и хьадийца шен доьналла хилча.